และนี่คือการแสดงชุด Charm of the South นะคะเสน่ห์แดนใต้ค่ะโดยสถาบันนักศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะผู้แสดงคือนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องๆนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะการแสดงชุดนี้นะคะร่วมสมัยค่ะรวบรวมเอาเอกลักษณ์ของทางภาคใต้เอาไว้ด้วยกันนะคะทั้งลีลาท่ารำการแต่งกายของผู้แสดงรวมถึงทำนองเพลงที่มีสำเนียงเสียงเฉพาะของทางภาคใต้ค่ะเสือเห็นถึงความสวยงามนะคะโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของทางภาคใต้และตัวอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือผลิตภัณฑ์งานวิจัยที่โดดเด่นนะคะของคณะทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ Ladies and gentlemen, the performance that we already witnessed is titled Charm of the South Performance presented by Kalyani Watana Institute of Cultural Studies, Prince of Songkhla University. The contemporary performance combines the unique cultural elements of the southern Thailand from graceful dance movement and traditional costume to distinctive southern melodies, reflecting the region's beauty and identity. Ladies and gentlemen, so now we're going to enter the opening ceremony. แขกผู้มีเกียรติคะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการค่ะเรียนท่านประธานท่านนายกสภามหาวิทยาลัยศาสตราจารย์ดร.สนิทอักษรแก้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติรองศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์วัฒนาจันทร์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่รองศาสตราจารย์ดร.อุเทนคำน่านค่ะดิฉันเนตรภาสุทธิวิภากรนะคะจากโครงการพัฒนาการเรียนรู้เพื่ออนาคต PSU Academy ค่ะภายใต้การดูแลของสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานประชุมสัมมนาวิชาการนะคะการประชุมสัมมนาวิชาการในวันนี้มีชื่อว่านวัตกรรมการเกษตรยั่งยืนครั้งที่2จัดด้วยกัน2วันค่ะคือวันที่14และ15สิงหาคมวันนี้นะคะ Ladies and gentlemen, a very good morning. At this time I may extend a warm welcome to our distinguished chairperson and honorable guests. The first one is Professor Dr. Sanit Akson Gao, President of Prince of Songkhla University Council, Assistant Professor Dr. Niwat Gao Pradap, President of Prince of Songkhla University, Associate Professor Dr. Chayawan Watanachan, Dean of the Faculty of Natural Resources, Prince of Songkhla University, Associate Professor Dr. Uten Kamnan, Deputy Director for Research and Innovation Fund Management Program Management Unit for Area-Based Development, or PMUA, and very good morning to all of you. My name is Nenapha Sutivipakon from PSU Academy in the Office of Human Resources Development and Social Engagement, Prince of Songkhla University. It's my great honor and privilege to serve you as an MC for this official opening of the second conference on sustainable cultural innovation taking place from today and tomorrow, 14 and 15 of August. สำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลายอย่างค่ะการประชุมวิชาการระดับชาตินะคะและนานาชาติด้านนวัตกรรมการเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติการประชุมสัมมนาสัตวศาสตร์การเสวนาวิชาการพืชศาสตร์ค่ะการสัมมนาวาริชศาสตร์การประกวดทุเรียนและส้มโอทับทิมสยามการจัดเทศกาลไก่เบขลาครั้งที่3การจัดผลงานและขยายผลโครงการวิจัยด้านพัฒนาระดับพื้นที่ This event features a wide range of activities including National and International Academic Conference on Agricultural Innovation and Natural Resources, Animal Science Seminar, Plant Science and Academic Forum, Fisheries Science Seminar, Durian and Taptim Siam Pomelo Contest, Third Bekha Chicken Festival, and the Research Exhibition Extension Project under the Program Management Unit of Area-Based Development.ตอนนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะที่ฉันจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่การบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับทุกท่านบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ Ladies and gentlemen, at this time I would like to invite Assistant Professor Dr. Niwat Gao Pradap, President of Prince of Songkhla University,
to deliver the welcoming remarks to our presiding officer and distinguished guests, please. Chairman of Prince of Songkhla University Council, Professor Dr. Sanit Aksornkeo, distinguished guests, keynote speakers, researchers, colleagues, students, ladies and gentlemen, on behalf of Prince of Songkhla University, it's my great honor to extend a very warm welcome to all of you to the second Sustainable Agricultural Innovation Conference. It is an honor to host this important gathering here in Hạtใหญ่, the lively district of Songkhla province, bringing together experts, researchers, policymakers, students, and practitioners from Thailand and abroad. As we know, agriculture plays a vital role in sustaining our communities, driving economic growth, and ensuring food security, especially in the face of global challenges such as climate change, population growth, and environmental degradation. The theme of this year's conference, Sustainable Agricultural Innovation, reflects our collective commitment to developing innovative, practical, and science-based solutions that will not only enhance productivity but also protect our ecosystem for future generations. This conference serves as an important platform for exchanging knowledge, sharing best practice, and fostering collaboration between universities, research institutions, government agencies, and the private sector. We are particularly pleased to welcome distinguished keynote speakers who will provide valuable insights into the opportunity and challenges we face in achieving sustainable agriculture. I would like to take this opportunity to express my gratitude to Faculty of Natural Resources, Prince of Songkhla University, for organizing this event, and also to our sponsors and partners for their generous support, and to all participants for their contributions in making this conference possible. I sincerely hope that your time here will be productive, inspiring, and filled with meaningful discussion that will lead to concrete actions toward building a sustainable future for agriculture. Once again, I would like to welcome you all, and I wish the second Sustainable Agricultural Innovation Conference are very successful, and I hope that we are looking forward to working together for the sustainable future. Welcome to the conference. Thank you very much. Thank you very much, Mr. President, Assistant Professor Dr. Niwat Keo Pradap. And now, ladies and gentlemen, may I invite Professor Dr. Sanit Aksornkeo, President of Prince of Songkhla University Council, to the stage, please. May I have a big round of applause to welcome you on the stage, please. And
This time I also would like to invite Associate Professor Dr. Chayawan Wattanachan, Dean of Faculty of Natural Resources, to present the objectives of this academic conference. Please. Chairman of the University Council, Professor Dr. Sanit Aksornkeo, on behalf of the Faculty of Natural Resources, PSU, the Horticulture Science Society of Thailand, the Animal Science Association of Thailand under Royal Patronate, the Faculty of Natural Resources Alumni Association supporting agencies and distinguished guests. I would like to express our deep gratitude to the Chairman of the University Council for joining us and presenting over the open ceremony of the second Sustainable Agricultural Innovation Conference today. Allow me to present the background of the objective of the academic seminar. Thailand economy is fundamentally rooted in the agricultural sector, particularly in the southern region, which is rich in diverse natural resources, ecosystem, and local cultures, element essential of advancing challenges including climate change. Agricultural sector now face numerous changing including climate change, economic volatility, labor shortage, changing production input, and evolving consumer behavior. This issue must be addressed through holistic approach that integrate technology, policy, and collaboration across various sectors under the guiding principles of sustainable agriculture innovation. This concept emphasizes the integration of interdisciplinary knowledge, including science, digital technology, engineering, economics, and the social science to drive agriculture towards solutions that meet current demands. These include enhancing agri-food value chain, ensuring food security, adapting of climate change, and increasing the value of agricultural products. The second Sustainable Agriculture Innovation Conference is organized to provide a platform of enhancing economics, knowledge, and innovation idea relevant to sustainable agriculture in the Thai context. It also aims to foster collaboration between educational institutions, research agencies, the private sectors, and local farmers. Key activity including the fourth Agricultural Innovation of Natural Resources Conference, the second International Conference, a specialized seminar on animal science, plant science, and aquaculture. Fruit contents featuring durian, pomelo, and champada from the southern regions, and the fourth Bekla Chicken Festival. The event features expert keynote lecture
oral and poster academic presentations, exhibition, competitions, and demonstration presented by faculty members, research institutes, and private sector enterprises from both government and industrial who support the event. The conference coincides with the 31st Southern Agricultural Fair held under the theme Modern Agriculture for Sustainable Environment. The fair includes agricultural exhibition, contest, demonstration, product showcase from various public and private agencies. This conference therefore serves as a launching platform for new ideas and innovations that contribute to the protection, advance, and sustainable development of agricultural sector. I wish to extend my heartfelt thanks to the organizing committee, supporting staff, speakers, distinguished experts, and all participants for their generous support. I am now respectfully invite Mr. Chairman to officially open the second Sustainable Agricultural Innovation Conference and deliver a special lecture titled Thailand Food Security, the Challenges of the Global Crisis. Thank you very much. ก็ขอกราบสวัสดีนะครับก็ Good morning. The President of the Prince of Songkhla University, Assistant Professor Dr. Niwat Kaew-Pradap, the Dean of the Faculty of Natural Resources, Associate Professor Chaiwan Wattanachan, my colleagues from different countries, particularly from Indonesia, Malaysia, Taiwan, India, and Japan. Our guests, ladies and gentlemen, I am very so pleased and very honored to preside over the opening ceremony of the second Sustainable Agricultural Innovation Conference today. I believe our colleagues, not only in Thailand and in our region, agriculture is a basic need for our life. But today, we found we have so many crises that so much affected to the agricultural production. So that's why we need to cooperate, to collaboration among the ASEAN countries. We learn our different countries, they are very specialized in some particularly agricultural community. For example, Indonesia may be very good in para rubber, including Malaysia. Japan may be very good for agricultural manufacturing. So today I think that it's very important conference that we can come together to discuss what is our future strategic planning to mobilize our agriculture production. We have many problems now, particularly about the climate change. It's very important. The impact on the agricultural production, the impact on disease. So we have many impact
about the climate change, or we can call that global warming, or now we have a global boiling. I don't know in the future, maybe become serious and serious. So today and tomorrow, I think that our experience in agriculture from professor from different countries that we come together today, we can have an opportunity to exchange our knowledge. Research and innovation is a very important tool to mobilize the agricultural production. Particularly the agricultural production harmonize with the environmental crisis today. So I think that I have two duties. For the first one, for the opening ceremony. And we have about 10 slides for my keynote speaker on the Thailand and food security, the challenges of the global crisis. So I would like to end up my opening ceremony by last speech. I would like to sincerely thanks to the Faculty of Natural Resources, Prince of Songkhla University, and our national and international partner for the collaboration and support in organizing this conference. I firmly believe that the seminar will lead to the advantage of knowledge, foster partnerships, and produce tangible outcomes that benefit both our society and the nation in the long term. And I think that we today, the research and innovation, we have enough, but we need more. But the problem is when we can bring our research finding and innovation into action. That is the most important. So now, I think that at these auspicious times, I officially declare the opening of the second Sustainable Agricultural Innovation Conference. Thank you very much. ขอบคุณครับ Now I think I need about 10 minutes to present about the Thailand and food security, the challenges of the global crisis. I think that I don't know they prepare my slides. If it possible, maybe we can move this to the other side so that I can see, or you can see this very clear. Why? The lady, you think you can? So this I would like to ครับไหนนี่ Okay, thank you very much. My presentation this morning is about the Thailand's food security, the changes of the global crisis. When we talk about the food security, at least we have four issues. One is food availability, the second one is the food access and food utilization, and the last one is the food stability. We have a global crisis of Thailand food security. You can see here, we have about the climate change. มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ Yes, I would like to not so much clarify each issue, because we have a global crisis of Thailand food security.
I think that you may know very clearly that climate change, trade barrier, world economy, degradation of natural resources, pollution, political stability, and state of war, or geopolitics and social equality. This is the most global crisis today, not only to the particular in Thailand, but all over the world, Okay, this is for sector of Thailand food security. I think that we are a little bit very good climate and also geographic setting, We have agriculture, we have rice, we have sugarcane, cassava, and we have many fruits, trees. We are plenty, in terms of agriculture production. Also, we have a fishery. We have many aquaculture, fresh aquaculture, and coastal aquaculture. And then we have many prawn, shrimp, and many kinds of fishes. And also including seaweed, seagrass, and some animals. And we have livestock. We have many cow or goat, pig or chicken. And we have a forestry production. For example, we have a mushroom, bamboo shoot. So when we talk about the food security in Thailand, we have at least, we have enough for today. And usually once we are like a world kitchen, global kitchen in the world, Next. Okay. So I think that if we look at about the agriculture, if we go to be a sustainable agriculture, at least we should consider in 6 components. One, we have to research and innovation about the breeding and also propagation. Number 2, we have to improve factors of production. The number 3, we have to increase potential of the production process. Number 4, we need to improve our agriculture products. And number 5, expand of the market and agribusiness. And the last one, we need to be the management of agricultural production. Okay, I will go to these slides very fast. These are the main problems for Thailand agriculture and food security. We have an input, for example, now we pay a lot of money for invest for the water and also another labor. We need to have a production, still low productivity. We need a post-harvesting because today we are lack of the harvesting technology. We need a processing, lack of the processing technology. This is some of the problem. It may be not serious, but I think that we still have a problem. Marketing, we still have very limit. Consumption, lack of consumption, demand, and do research. Usually we make a research on supply chain, not very little on demand side, And regulation, I think that we have to understand the regulation, not only in Thailand, but also today, European country, they have regulation very serious for the agricultural production, for the export, like us, CBAM, carbon border adjustment mechanism. Because in the future, we need to produce the agricultural products harmonized with the environment. It means that to making a product with a low carbon emission, otherwise we have to pay tax when we export to European countries. The information is also lacking, maybe about the climate, production, marketing. That is another problem,
So I think that in the future, if we need to be the sustain for agricultural products, we need some organization, to bring together among the government education. The president and the dean already mentioned that we need to be cooperate among different sections, university, private section, and also the farmer itself, and the big enterprise or big business should be helped, the small business, and also the member of the farmer, maybe by providing training, demonstration, or provide technology, or many that appear in my slides, For the next one, I think that to develop the agricultural sector in the future, we use the traditional agriculture, I used to be the farmer before, I used the buffalo for plodding. That is the traditional. But they have a low investment because the buffalo can fertilize in our paddy, you know that. But it's the traditional agriculture, sometimes they say that we do more but get less. We work so hard, but we gain very small, That is why we have to transfer to the modern agriculture today. So this from the picture you can see they use a drone, they use a machine, they use a post-harvest machine and manufacturing, So today, the modern agriculture, we can say that do less, get more. I think that very, very good meaning. Do a little, but get more, So this, I think for the modern agriculture, we need more research finding and also new innovation, So today, the Ministry of Agriculture and Cooperatives, they are trying to improve our farmers, to be the smart farmers. But it's still very low number. For example, we have the farmer household about 7 million household, and we have a total farmer about 9 million farmers. But still now, you can see the training about the farmer, smart farmer from to 2557, until 2567, 10 years, Only 10 years we can train only 6%, So I think that I need some maybe big company in Thailand like CP, to train the farmer more, because the CP is maybe number one for the produce food for Thailand, They know a lot of experience, So this we need more, until now 6% from 9 million total farmer, And then for the next one, what I would like to tell you about these slides, I think that the university should cooperate with many private sector or the company produce food security for us. I have the opportunity to visit the Wageningen University in the Netherlands. And over there, they have a food valley. I think that some of us here can visit the Wageningen University, the food valley. Because the private sector who produce the manufacturing food, they invest in this university about 130 companies, The Netherlands is only 1/3 the total area compared to Thailand.
But today, they can export the second food in the world because of the one again. So I would like to see our food valley, the president and our colleagues in University Songkhla, Prince Songkhla University, we are set the area in Thung Sai Chai, Surat Thani. We are proposed to be the food valley for the southern and for the tropical or our region. I don't know, maybe we can wait 2 or 3 years more. So when we talk about the fundamental principle for the success of the Thailand food securities, at least we have to follow 4 principles. One is we have a national development plan. In Thailand, we have 3 levels. The first one we call 20-year strategies, 2561 to 2560, 20 years. This is about the strategy, 20 years. We have to follow. We have a 5 strategic plan, and we have also how to become the sustainable agricultural production also. And we have the 11-2 plan about the national economic, social and development plans, 5 years. In this year is 13 plan. I used to be the chairman of the National Economic, Social and Development Plan, about 6 years, We are trying to increase the income of our foundation people, I mean that the local people and the farmers, but it's not so much progress. And we have the 11-3 plan about the government action plan, 5-year annual, like the action plan for the Ministry of Agriculture, Ministry of Finance, Ministry of the Industry, and Ministry of Commerce, So we have to follow this strategic in terms of the National Development Plan. And today, we are trying to introduce to the farmer, if we need to be a food security, we have to apply sufficiency economy philosophy. This is the philosophy of our King Rama IX. And the second one, we introduce BCG economy model. We are trying to use everything. We have to use the waste to become another products. If you go to visit some village or some community in the local area, sometimes they can produce in terms of BCG, like for example, coconut, They use leaf of coconut for the roofing. They use what you call the kala for the energy of wood or the charcoal, and the meat and the water oil. They use everything, and they make for the less waste, And the last one, we think that we need a sustainable development goal, So this is the 4 principles that if we need to have the sustained agriculture, I think that I have 2 slides. So this is some example, This is an example of sufficiency economy. I think that every country is in Thailand, we introduce about the farmers to apply the sufficiency economy so that we believe that they can survive without any trouble, not only food but also their income, And this is the example for BCG economy. For example, rice, we can make many different products, this one. So this is what I would like to
present you how can Thailand go to the sustainable agriculture under the world crisis today. So thank you very much for your attention. ขอบคุณครับ Thank you very much, Professor Dr. Sid Aksarkeo. So I would like to have you on the stage with us as I will follow, our request for more people on the stage for us for the official opening ceremony. So this time, I have Assistant Professor Dr. Niwat Kaew Pradap, the President of PSU on the stage, please. Next, Associate Professor Dr. Chayawan Watanachan, the Dean Faculty of Natural Resources. Associate Professor Dr. Uten Kamnan, Deputy Director, Program Management Unit for Area-Based Development. Mr. Suthep Wongreung, President Animal Husbandry Association of Thailand under the royal patronage of Her Royal Highness Princess Mahachakri Srinthorn. Next one, Dr. Phairat Sichana, President Faculty of Natural Resources Alumni Association, and also Assistant Professor Dr. Sarawut Jeso, President Fisheries Alumni Association. On the stage, please. Ladies and gentlemen, so now we're going to count down together for the official ceremony, official opening ceremony. The president, over there we have the button. So once we count down from 5 to 1, so please place the button. Ladies and gentlemen, please accompany me to count it down. If you're ready, เชิญเลยค่ะ 5 4 3 2 1So from now on, I will conduct this in English, but just some part will be in Thai to wrap up everything in time today. Well, maybe have all of you step forward, please. ก้าวมาข้างหน้าให้หนูหน่อยค่ะ So this is the first photos on the stage with all the honorable guests. The second shot will be the honorable guest at the second row of the couch. ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะด้านเก้าอี้แถวที่2นะคะด้านหน้าเวทีเลยค่ะ So the second shot here from the honorable guest from the couch. As you cannot fill up on the stage also, we can also fill up on the stage and some of you maybe stay over here. The speakers may have the speaker on the stage, please. ขออนุญาตเชิญวิทยากรขึ้นบนเวทีนะคะจะได้ถ่ายภาพข้างบนนะคะอาจจะมีบางส่วนอยู่ด้านล่างวิทยากรด้านบนเลยค่ะ please ขอสปีกเกอร์ข้างบนเลยค่ะ I'm going to count for you so you can have a guest approach yourself to this. เชิญค่ะขออนุญาตนับให้กับกล้องนะคะ So we count for you 1 hold second Okay 1 2 3 The next postures maybe have a thumbs up please ขอนิ้วโป้งหน่อยค่ะ 1 2 3 Fantastic moment, thank you very much. So now maybe have you to be downstairs so we can take a photo with all the guests over here. Our photographer will be up on the stage. Thank you. ขออนุญาตยืนด้านหน้าโซฟานี้เลยนะคะข้างหลังคะ May I have you guys raise up please ขออนุญาตยืนขึ้นหน่อยค่ะ
ร้องบนเวทีนะคะ one two three okay another one with thumbs up please thank you any more posture that you would like to have mini hearts do you know how to make mini hearts one two three can I have another one with shout out loud with hooray one two three hooray thank you อีกรูปเหรอคะ Can we have one more time with the shout out loud okay one two three thank you very much thank you ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ Well ladies and gentlemen so before we go to the seminar today we would like to present some souvenir to our distinguished guests. So firstly, I would like to invite the Dean of the Faculty of Natural Resources on the stage. อาจารย์ชัยวัลย์ขออนุญาตเชิญบนเวทีนะคะอาจารย์ชัยวัลย์เชิญค่ะ So now, as a host of this event, so Dean would like to present the present to the President of เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์นิวัฒน์ก่อนค่ะเพราะหนูต้องขอให้นายกอยู่กับเราบนเวทีอีกหลายรอบเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ The President of PSU on the stage. As a host, we would like to present the present to express the gratitude that he give the honor to be here today. เชิญค่ะอาจารย์ And the next one may have Professor Dr. Snit Asangao on the stage, please. ขอบคุณท่านอธิการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตให้ท่านนายกอยู่กับเราบนเวทีเพื่อมอบของขวัญให้กับท่านต่อๆไปนะคะขอบคุณท่านคณบดีมากๆค่ะเอาละค่ะใช้งานหนักเหมือนที่อธิการว่านะคะ so sorry that I give you a little hard work on the stage so Professor Snit now I would like to have you to give the present it's not my fault sorry Okay, so next one, I would like to have รองศาสตราจารย์ดร.อุเทนคำน่าน on the stage, please. ขออนุญาตมอบของนะคะให้กับวิทยากรพิเศษในวันนี้ค่ะหนูมี9ท่านนะคะ I have 9 today. The first one is already on the stage. The second one may have Professor Dr. Yu Hong Lin, Department of Aquaculture, National Pintung University of Science and Technology, Taiwan. Thank you very much. Thank you very much. And next one, may we have Professor Dr. Loh Tek Chuan, Faculty of Agriculture, University Putra, Malaysia. Thank you very much. And next, may request Professor Dr. Fu Hui Ling, University Putra, Malaysia.
Thank you very much ขอหนึ่งภาพบนเวทีครั้งหนึ่งค่ะไม่ทันค่ะ May have another one shot of photo please ขอบนเวทีท่านช่วยจับของให้หนูอีกครั้งได้ไหมคะจับของขวัญให้หนูหน่อยค่ะเหมือนมอบอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ We have 5 more, Mr. President. We have 5 more. Next one, Associate Professor Dr. Ilik Rim Tek Chung, Faculty of Agriculture, University Putra, Malaysia. เดี๋ยวหลังจากมอบวิทยากรเสร็จเรียบร้อยจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่การบดีนะคะมอบของให้กับสปอนเซอร์ค่ะ Thank you very much. Next one, may I have Professor Dr. Budi Kantoro, Dean of Faculty of Animal Science, Universitas Gajah Mada, Indonesia. ขอบพระคุณค่ะท่านถัดไปนะคะได้เชิญคุณสุเทพวงศ์รื่นค่ะนายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะถัดมานะคะเรียนเชิญดร.ไพรัตน์ศรีชนะค่ะนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะแต่ท่านท้ายสุดตรงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สราวุฒิเจโสค่ะนายกสมาคมศิษย์เก่าวาริชศาสตร์ค่ะท่านสุดท้ายแล้วค่ะท่านนายกขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณท่านนายกสภานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ And next we would like to give the certificate to the sponsor. May we have the person of PSU on the stage, please. ขอต้อนรับท่านที่การบดีบนเวทีนะคะเพื่อมอบของเกียรติบัตรให้กับสปอนเซอร์ของเราเรียนเชิญค่ะสปอนเซอร์ของเรามีหลายท่านด้วยกันนะคะจะขออนุญาตเรียกนะคะแต่ละท่านนะคะแต่ละรายนามขึ้นบนเวทีเพื่อรับนะคะสำหรับที่แรกเรียนเชิญบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดค่ะขอบคุณนะคะลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนค่ะเดี๋ยวรับแล้วเดินลงด้านเดียวกับพิธีกรได้เลยนะคะขอบคุณค่ะลำดับถัดมาเรียนเชิญบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนศูนย์วิจัยและนวัตกรรมอาหารสัตว์ค่ะลำดับถัดมานะคะขออนุญาตเรียนเชิญบริษัท Future Crop Marketing จำกัดค่ะถัดไปค่ะเรียนเชิญบริษัท Pathway Intermediate จำกัดค่ะถั
ถัดไปนะคะได้เชิญบริษัท TRF Feed Mill จำกัดค่ะลำดับถัดมานะคะขออนุญาตเรียนเชิญธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานใหญ่บางเขนค่ะขอบคุณค่ะถัดมาเรียนเชิญโนเวเนซิสค่ะนะคะขออนุญาตเชิญ Edicio Trading Thailand ค่ะลำดับถัดมานะคะได้เชิญ Agromet Austria ค่ะลำดับถัดไปเรียนเชิญคากิวโพวิมีค่ะถัดมานะคะเรียนเชิญ DSM Master Vet ค่ะลำดับถัดไปนะคะได้เชิญ Sci Biotech ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะขึ้นรับสำหรับ2เกียรติคุณเลยนะคะบริษัท YVP Intertrade จำกัดและบริษัท YVP Fertilizer จำกัดค่ะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญบริษัทคาสันจำกัดค่ะต่อมานะคะบริษัทแทนไทยกรีนคลีนจำกัดค่ะถัดไปเรียนเชิญบริษัท Novus International จำกัดค่ะถัดมานะคะบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดค่ะถัดไปนะคะบริษัทไฟโตไบโอติกประเทศไทยจำกัดค่ะลำดับถัดมาค่ะบริษัท Lily Food and Science จำกัดค่ะถัดไปนะคะบริษัท Innofoate จำกัดสำนักงานใหญ่ค่ะลำดับถัดไปค่ะบริษัท Ambrand International จำกัดค่ะ
บริษัทฮูเว่ฟาร์มาประเทศไทยจำกัดค่ะถัดไปเรียนเชิญลูกป่าฟาร์มค่ะลำดับถัดมานะคะบริษัทเทพวัฒนาจำกัดค่ะถัดไปนะคะได้เชิญบริษัทมาสเตอร์เวจจำกัดค่ะถัดไปนะคะบริษัทสงขลาฟอสเฟต1991จำกัดค่ะถัดมาค่ะบริษัทแอมโกเวสจำกัดค่ะลำดับถัดไปค่ะบริษัทไอดินเทคโนโลยีจำกัดค่ะลำดับถัดมานะคะบริษัทไฮฟาเคมีคอลประเทศไทยจำกัดค่ะถัดไปนะคะสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้ค่ะถัดมานะคะเรียนเชิญเครือเวสโปรดักต์ค่ะเรียนเชิญบริษัท APM Agro จำกัดค่ะและท้ายสุดของสปอนเซอร์ของเรานะคะเรียนเชิญบริษัท BASF ไทยจำกัดค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณท่านที่การบดีด้วยนะคะ Thank you very much Mr. Person and all sponsors because of these sponsors so we can organize the second international today so hopefully the third one and the next one we will have the support from all sponsors once again เอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติค่ะ ladies and gentlemen so now we will go to the special lecture but before we enter the lecture if you would like to have some refreshment we prepare for you on the right hand side of this room but once you already have it you can come back in this room แขกผู้มีเกียรติค่ะช่วงเวลาตรงนี้ขออนุญาตเข้าสู่บรรยายพิเศษนะคะบรรยายพิเศษตรงนี้ของเราจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีพร้อมใช้พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่สู่อนาคต so these special lectures the title is ready to use technology driving Thailand's economy into the future Associate Professor Dr. Utain Kamnan Deputy Director Program Management Unit for Area-Based Development Research and Innovation Management Division Professor Dr. Utain graduated bachelor's, master's and doctoral degrees in electrical engineering from King Mongkut University of Technology, North Bangkok.
He has extensive experience in both academia and administration, including serving as Associate Professor in Electrical Engineering and Vice President for Research and Sustainable System Development at Rajamangala University of Technology, Lanna. Professor Dr. Utain is an expert in delivering lectures and training electrical engineering, member of the Council of Engineers and committee members of the ECTI Association of Thailand. His work focuses on applying technology to drive Thailand economy and society towards sustainable development. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to welcome Associate Professor Dr. Utain Kamnan. เชิญค่ะ เปิดผมเตรียมสไลด์มาสำหรับเป็นพรีเซนต์เป็นภาษาไทยนะครับต้องขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติจากต่างประเทศด้วยนะครับโจทย์ที่ได้รับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีพร้อมใช้พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตนะครับจริงๆท่านอาจารย์กิติอยากมาเองนะครับเพียงแต่ว่าท่านช่วงนี้ติดเรื่องของการชี้แจงงบประมาณนะครับก็เลยท่านไม่ได้มาจริงๆถือว่า PSU นี่เป็น strategic partner ของทาง PMUA เลยนะครับประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วย4ส่วนสำคัญนะครับเราเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญของเทคโนโลยีพร้อมใช้นะครับว่าความสำคัญของมันเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับอันที่2ก็คือพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของ PSU ในมุมมองของ PMUA นะครับว่ามุมมองของ PMUA เนี่ยเรามองทาง PSU อย่างไรนะครับในแง่ของการให้ทุนและก็เป็นผู้รับทุนแนวคิดของการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมและตัวอย่างสำคัญของเทคโนโลยีพร้อมใช้สุดท้ายก็จะไปที่สรุปนะครับ conclusion ไปที่ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของความสำคัญของ appropriate technology นะครับในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าไอตัวสำคัญที่เป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ไอตัว appropriate technology มันเกิดขึ้นมาในประเทศไทยมันเป็นไปตามกฎหมายหรือว่าพรบนะครับซึ่งพรบเนี่ยมันมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมพุทธศักราช2565ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกฎหมายพอมันเป็นกฎหมายปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องดำเนินการทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งที่เป็นผู้ให้ทุนแล้วก็ฝั่งที่เป็นผู้รับทุนในแง่ของการนำเอาผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยผู้ที่รับทุนซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยและก็นักวิจัยซึ่งเป็นผู้ดำเนินการในการทำงานวิจัยเนี่ยจะเป็นเจ้าของผลงานนะครับในกฎหมายเนี่ยเราให้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราให้เฉพาะมหาวิทยาลัยแต่ตอนนี้นะครับเราสามารถให้นิติบุคคลนะครับอะไรที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยเราสามารถให้ทุนในการทำงานวิจัยสาระสำคัญของไตรอัพแอคเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือชัดเจนนะครับว่าผู้รับทุนหรือว่านักวิจัยเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้พอเป็นเจ้าของเนี่ยผลงานวิจัยที่ได้รับงบประมาณจากภาครัฐเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับดังนั้นผู้เป็นเจ้าของนะครับสามารถนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ต้องใช้ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ตรงสุดเรื่องของการกำหนดหน่วยงานและวิธีการในการส่งเสริมนะครับภาครัฐจะต้องมีการกำหนดหน่วยงานนะครับแล้วก็วิธีการส่งเสริมว่าถ้าจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันจะมีกลไกและวิธีการอย่างไรนะครับในการจัดสรรรวมไปถึงเรื่องค่าตอบแทนแก่นักวิจัยในอนาคตว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีนั้นเนี่ยถ้าต้องไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยมันมีวิธีการทำเรื่องของ benefit management อย่างไรนะครับในภาคส่วนไหนบ้างที่จะได้ประโยชน์จาก Tri-Up Act นะครับไอตัว Tri-Up Act เนี่ยมันให้ประโยชน์กับทุกภาคส่วนเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่ภาคเอกชนนะครับเอกชนได้อะไรนะครับประชาชนได้อะไรนะครับสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยและนักวิจัยได้อะไรและประเทศได้อะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าวันนี้ไอตัว appropriate technology เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทก็คือไอตัวฝั่งซ้ายมือด้านล่างนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องประชาชนแล้วก็เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้อะไรการเข้าถึง appropriate technology เนี่ยนะครับเพื่อใช้ในการปรับปรุงกระบวนการผลิตและก็บริการและก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีงบประมาณและกลไกที่สนับสนุนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือการไปปรับในเรื่องของไอตัว productivity และก็ yield ของผู้ประกอบการนะครับสุดท้ายสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือไอตัวประเทศนะครับว่าประเทศต้องได้อะไรจากการมี Tri-Up Act นะครับเราคิดว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเข้าสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมนะครับลดความเหลื่อมล้ำและสร้างรายได้เพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางนะครับเพราะเนื่องจากว่านักวิจัยมีแรงจูงใจในการที่จะสร้างนวัตกรรมให้ถึงมือผู้ใช้นะครับรวมไปถึงผู้ใช้ประโยชน์เข้าถึงนวัตกรรมได้ง่ายและใช้นวัตกรรมเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนประเทศซึ่งทุกท่านผมคิดว่าทราบดีว่า
ประเทศเนี่ยเรามีปัญหาสำคัญอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับ1เรื่องก็คือเรื่อง middle income trap หรือว่ากับดักรายได้ปานกลางอันที่2ก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำและความยากจนนะครับappropriate technology เนี่ยถ้าเป็นไปตามมาตรา18และมาตรา19เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับเขียนไว้ว่ากสวนะครับมีหน้าที่ในการจัดสรรเงินกองทุนววนนะครับเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีที่เหมาะสมอันที่2ก็คือสภานโยบายนะครับสภานโยบายหรือว่าสอวชนะครับโดยข้อเสนอของกสวนะครับมีหน้าที่กำหนดหน่วยงานและวิธีการส่งเสริมและสนับสนุนการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปใช้ประโยชน์นะครับอันที่3ก็คือกำหนดให้มีการกระจายเงินค่าตอบแทนการใช้ประโยชน์แก่นักวิจัยที่ดำเนินการอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการส่งเสริมและสนับสนุนเทคโนโลยีที่เหมาะสมซึ่งประเด็นที่3เนี่ยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆต่อนักวิจัยในประเทศวันหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าไอตัวนวัตกรรมและเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันจะไปถูกใช้เมื่อไหร่แต่อนาคตถ้ามันถูกใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งรายได้นะครับมหาวิทยาลัยต้องมีการกำหนดค่าตอบแทนให้กับนักวิจัยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้จะทำให้ตัวนักวิจัยเองจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความหวงแหนในการหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถเอางานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจได้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันของ PSU ในมุมมองของ PMUA นะครับบทสรุปของบปทนะครับเพิ่งทำล่าสุดนะครับบปทเนี่ยเราเนี่ยนะครับทำหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องที่สำคัญจริงๆเรามีอยู่5ฝ่ายแต่ฝ่ายที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลายๆองค์กรในประเทศเลยก็คือ1ก็คือเรื่องของการวิจัยเรื่องการขจัดความยากจนนะครับซึ่งเราทำไปเกือบ20จังหวัดฝั่งที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับฝั่งที่3ก็จะเป็นเรื่องของเมืองน่าอยู่แล้วก็เมืองแห่งการเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝ่ายที่4เนี่ยก็จะทำในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจริงๆเรามีฝ่ายที่5อีกฝ่ายเราเรียกว่าฝ่ายทัชภูมินะครับซึ่งฝ่ายนี้ก็จะมา cross กันกับไอ้4ฝ่ายที่ว่าเมื่อกี้ในการที่จะ conceptual งานต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละปีนะครับรวมๆแล้วผมคิดว่าถ้ามองในแง่ของผลการขับเคลื่อนในเชิงพื้นที่ตามยุทธศาสตร์ของหน่วยบปทเนี่ยเรากระจายตัวไปทั่วประเทศนะครับครบทั้ง77จังหวัดถ้ามองในแง่ของภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณนะครับหรือว่าทุนวิจัยเนี่ยนะครับเราให้ทุนวิจัยกับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับนะครับกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับมหาวิทยาลัยของรัฐมหาวิทยาลัยของเอกชนรวมถึงหน่วยงานอื่นๆนะครับสมาคมมูลนิธิบริษัทเอกชนนะครับรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับพื้นที่เราใช้ในการขับเคลื่อนก็คือครบทั้ง77จังหวัดนะครับจำนวนงานวิจัยทั้งหมด 1,165 โครงการนะครับแล้วก็หน่วยงานขับเคลื่อนหลอก201หน่วยงานนะครับรวมถึงสถานศึกษานอกสังกัดนะครับ3หน่วยงานและ5โครงการนะครับการกระจายตัวก็จะมีลักษณะของน้ำหนักที่หนักเบาแตกต่างกันนะครับพื้นที่ในภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นพื้นที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับในมุมมองของตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 68 นะครับในช่วง6ปีย้อนหลังเนี่ยมอเองนะครับได้รับงบประมาณจากทาง PMU เองนะครับจำนวน248ล้านบาทนะครับในช่วง6ปีที่ผ่านมาทั้งหมด45โครงการนะครับปีช่วงแรกๆก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ส่วนแบ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีการมองเห็นเริ่มมีความเข้าใจแหล่งทุนมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้มอเองช่วงหลังๆในปีอย่างเช่นปี67และปี68เนี่ยนะครับก็มีส่วนแบ่งมากขึ้นนะครับทีนี้ถ้ามองในแง่ของเปรียบเทียบกันกับมหาวิทยาลัยในกลุ่มหนึ่งเพราะเนื่องจากว่ามออยู่ในมหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งนะครับมีประมาณสัก18-19มหาวิทยาลัยนะครับเราจะเห็นว่าส่วนแบ่งของมอในมหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีถึง 10% 11%นะครับในแง่ของงบประมาณในแง่ของการอยู่ที่ประมาณ 14% นั้นอาจารย์จะเห็นว่ามอเนี่ยมี contribution ที่สำคัญมากนะครับต่อแหล่งทุน PMUA นะครับแล้วก็มี contribution ที่สำคัญต่อพื้นที่ในภาคใต้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างสำคัญว่าที่มอไปทำในภาคใต้เนี่ยมีอะไรบ้างมองในแง่ของการสร้างส่วนแบ่งในมหาวิทยาลัยในภาคใต้นะครับเราก็เห็นว่าในภาคใต้นะครับมอมี contribution อยู่ตั้ง 25% คือ1ใน4เนี่ยงบประมาณมาลงที่นี่นะครับเหมือนที่ท่านคณบดีได้พูดไว้นะครับว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์ที่สำคัญกับคณะนะครับทรัพยากรธรรมชาติของมอนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่สำคัญและทำให้เห็นว่าเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นเพื่อนแท้และก็เพื่อนที่จะต้องเดินไปด้วยกันในอนาคตในการที่จะลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำและความยากจนในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกันนะครับแนวคิดของการพัฒนาเชิงพื้นที่ผมขออนุญาตขายของในประเด็นของทางบปทนิดนึงว่าเรามีแนวคิดอย่างไรซึ่งไอ้ตัวแนวคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่จะเตรียมตัวให้กับนักวิจัยในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าตัวท่านเองจะต้องมีเฟรมหรือว่าวิธีคิดอย่างไร
มีวิธีการมองในการที่จะให้เราให้ทุนท่านนะครับด้วยวิธีการไหนอย่างนี้เป็นต้นมุมเข้าของการขอทุนวิจัยต้องเป็นอย่างไรเหมือนกันกับท่านนายกสภานะครับแนวคิดของบปทไม่ได้แตกต่างกันเลยเริ่มต้นจากเรื่องของวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้กับประเทศไทยนะครับวิกฤตการณ์แรกก็คือเรื่องของพูดถึงเรื่องการระบาดของโรคนะครับเรื่องของโควิดนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ geopolitics นะครับดูอำนาจใหม่ของโลกนะครับภาวะสงครามในโลกเรื่องของ supply chain ที่มันเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change ซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะตอบว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับสภาพอุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นที่เรียกว่าโลกร้อนเนี่ยนะครับมีการเร่งให้มันร้อนโลกที่ถูกต้มเนี่ยนะครับคำถามก็คือแล้วภาคการเกษตรจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีใหม่หรือว่า disrupt technology นะครับแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ภายในประเทศเองเรื่องของการเมืองภายในประเทศซึ่งมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไม่อยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับแม้แต่เรื่องของสงครามที่อยู่ในประเทศการกระทบกระทั่งตามชายแดนที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาก็จะไปมีผลต่อแรงงานที่เกิดขึ้นในทั้งภาคการเกษตรและภาคบริการอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นถ้าเรากลับมาดูตัวความสำคัญของเรื่องของการกระจายตัวของรายได้และการกระจายตัวของเศรษฐกิจเราก็จะพบว่าประเทศไทยเนี่ยมันพุงป่องตรงกลางมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเราเนี่ยโตเฉพาะทางฝั่งที่เป็นกรุงเทพนะครับเศรษฐกิจมันโตมากๆทีนี้คำถามคือพอเรามองในภาพรวมของประเทศเนี่ยเราก็พบว่าพอไปถึงต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่โตยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นหัวเมืองทางภาคเหนือมันก็จะเป็นเชียงใหม่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานีซึ่งภาคใต้ก็จะมี2โซนที่สำคัญก็คือทางฝั่งสงขลานะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางฝั่งที่เป็นภูเก็ตทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของ energy consumption เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในภาพถ่ายตอนกลางคืนกรุงเทพก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเป็นเมืองที่มีการใช้พลังงานเยอะก็แปลว่ามันมีเศรษฐกิจและมีการจ้างงานอยู่เยอะภาคเหนือเชียงใหม่ขอนแก่นอุดรนะครับภาคใต้ก็จะตรงที่ภูเก็ตแล้วก็ที่ทางสงขลานะครับดังนั้นพอเราพูดถึงการกระจายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็พบว่าไอ้ตัวมันก็จะมีอยู่2เซกเตอร์ที่สำคัญที่ทำให้เกิดการกระจายตัวทางเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องของภาคบริการนี้มีความพยายามหลายเรื่องที่จะช่วยทำให้เรื่องเศรษฐกิจมันกระจายตัวมากยิ่งขึ้นแต่ก็มีข้อจำกัดหลายๆเรื่องยกตัวอย่างเช่นมีความพยายามในการกระจายตัวในภาคการศึกษาซึ่งไอตัวภาคการศึกษาเองเนี่ยเราก็มีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างประชากรนะครับเรามีอัตราการเกิดน้อยลงนั้นคำถามก็คือถ้าเราจะต้องกระจายตัวเรื่องของเศรษฐกิจให้มันกระจายตัวไปตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยไอเซกเตอร์เซกเมนต์ที่สำคัญก็คือภาคการเกษตรและก็ภาคบริการนะครับนั้นถ้าเรามาดูในแง่ของปัจจัยที่ส่งผลในการลงทุนของประเทศไทยที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยมันเกิดจาก2ปัจจัยสำคัญนะครับปัจจัยที่1เราเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจไทยมีขนาดที่ไม่โตมากนักแล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็โตช้านะครับเพราะเนื่องจากว่าโครงสร้างประชากรของประเทศเรามันมีประเด็นปัญหาสำคัญก็คือผมคิดว่าถ้าเราดูจากกราฟทางฝั่งซ้ายมือนะครับกราฟทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่ GDP เราไม่โตมากนักนะครับแต่ว่าโครงสร้างประชากรของเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่สังคมสูงวัยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางฝั่งที่เป็นเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียอินเดียนะครับฟิลิปปินส์และกัมพูชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่โครงสร้างประชากรมีอายุไม่มากนักนะครับนั้นมันเป็นตัวเร่งทำให้การค้าและการลงทุนเนี่ยทางฝั่งผู้ลงทุนเนี่ยไปลงทุนทางฝั่งทางนู้นหมดเพราะเนื่องจากว่าประชากรเนี่ยพออายุไม่มากเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะมีกำลังซื้อสูงนะครับมีการกำลังเขาเรียกประชากรที่อายุไม่มากเนี่ยเขาก็จะเป็นวัยแรงงานนะครับนั้นการค้าการลงทุนก็จะไปเน้นทางด้านฝั่งมาเลเซียอินโดนีเซียนี่คำถามก็คือแล้วประเทศไทยทางฝั่งที่อยู่ทางฝั่งภาคใต้เนี่ยถ้าจะต้องรวมตัวกันเพื่อทำอะไรสักอย่างแล้วตอบโจทย์หรือว่าตอบตลาดทางฝั่งอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยต้องทำอะไรต้องเลือกอะไรและทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นตัวเลขทางฝั่งที่2ที่เรียกว่าเป็น GDP ของประเทศไทยนะครับเทียบกันระหว่าง2ปีนะครับปี 2000 กับปี 2019ลองมีการเปรียบเทียบกันกับกรุงเทพนะครับกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนั้นเราจะเห็นว่าในปี 2000 เนี่ยมีอัตราการเติบโตระดับหนึ่งแต่พอพ้นไปประมาณสัก19 ปีเราจะเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยโตขึ้นมาสูงมากนะครับต่างกันจาก
1.8 ไปเป็น 5.7 เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างกรุงเทพกับแม่ฮ่องสอนก็คือมีความถ่างสูงขึ้นมันก็แปลว่าการกระจุกตัวของการเจริญที่มันอยู่ตรงภาคกลางเนี่ยมันไปสร้างความเหลื่อมล้ำและความยากจนขึ้นในพื้นที่นะครับดังนั้นไอ้ตัวเลขเหล่านี้จึงเป็นตัวเลขที่ทางปปชแล้วก็ทางอวเองใช้เป็นตัวกำหนดทิศทางในการที่จะพัฒนาในการให้ทุนนะครับหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราสนใจจากการเกิดของโควิดก็คือมี2เรื่องนะครับที่สำคัญเรื่องแรกก็คือประชากรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีการย้ายถิ่นไหมนะครับแล้วก็ในพื้นที่ไหนบ้างที่ประชากรมีการย้ายถิ่นแล้วประชากรมีการ move เข้าไปในพื้นที่นั้นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยพื้นที่สีน้ำเงินทุกท่านจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนย้ายเข้าส่วนพื้นที่สีแดงนะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนย้ายออกจังหวัดสงขลานะครับภูเก็ตก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ออกทางสีชมพูนะครับนั้นจากตัวเลขในปี 62 เนี่ยเราจะเห็นว่าที่ภูเก็ตกับที่สงขลาเนี่ยจะมีคนย้ายออกสุทธิสูงที่สุดในประเทศนั้นเราเห็นว่าคำถามก็คือพอคนย้ายออกแล้วไปไหนนะครับพอกลับไปอยู่ในภาคการเกษตรแล้วเนี่ยเขาต้องทำอะไรดังนั้นสิ่งที่สำคัญในการที่จะลงไปทำงานทางของปปทเองเวลาเราลงไปทำงานเนี่ยเราจะลงไปดูว่าแล้วเซกเตอร์เซกเมนต์ไหนที่เวลาคนภาคการบริการที่อยู่ที่ภูเก็ตแล้วออกไปเนี่ยไปอยู่ภาคการเกษตรเนี่ยนะครับเขาอยู่ในกลุ่มไหนของอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็ลงไปดูว่าแล้วไอ้ local enterprise หรือว่า social enterprise ทางฝั่งที่มีการย้ายคนไปเนี่ยเขามีความพร้อมในการที่จะทำธุรกิจหรือว่าขยายธุรกิจอย่างไรพื้นฐานธุรกิจเขาเป็นอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายบุคลากรหรือว่าการผลของโรคระบาดเนี่ยทำให้งานมันหายไปและอีกฝั่งหนึ่งมันต้องเกิดงานขึ้นเนี่ยเราจะต้องลงเข้าไปช่วยเหลือทางผู้ประกอบการอย่างไรนะครับก็เป็นโจทย์ที่สำคัญผมคิดว่าโจทย์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของประเทศไทยก็คือถ้าทุกท่านดูกราฟนะครับกราฟเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากด้านล่างเนี่ยขึ้นไปด้านบนซึ่งจะพูดถึง high level productivity กับเรื่องของ higher future demand นะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม STEM เนี่ยนะครับซึ่งมีรายได้สูงระดับประมาณสัก 27,000 บาทนะครับมีอยู่น้อยมากนะครับประมาณ 1.3 ล้านคนเท่านั้นเองคำถามก็คือแล้วตรงกลางที่เราเรียกว่าเป็น labor at risk นะครับ of automation เนี่ยครับความหมายก็หมายความว่าถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนประเทศให้เป็น Thailand 4.0 ซึ่งใช้ระบบ automation ในภาคการผลิตเนี่ยพอคนมันหายไปคำถามคือกลุ่มคนนี้จะไปไหนซึ่งกลุ่มคนนี้ถือว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับมีประมาณ13ล้านคนนะครับเงินเดือนก็อยู่ประมาณสัก 12K แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญและจะมีผลกระทบต่อการประชุมในวันนี้ก็คือฝั่งที่เป็น farmer ครับฝั่งที่เป็น farmer ซึ่ง farmer จะมีอยู่2กลุ่มที่เราโฟกัสก็คือกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า50และกลุ่มที่มีอายุมากกว่า50ซึ่งกลุ่มที่มีอายุมากกว่า50เนี่ยมีรายได้เฉลี่ยอยู่มาสัก 6.9K นะครับประมาณ 6,900 บาทเท่านั้นเองและมีประมาณ6ล้านคนนะครับในประเทศปปทเองนะครับเวลาคิดของปปทเนี่ยเรามองว่าอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ในภาพใหญ่ได้เนี่ยปปทจะขีดวงเราจะขีดวงนะครับวิธีการขีดวงของเราคืออะไรก็ตามที่เราสามารถประกาศเป็นพื้นที่ได้นะครับเราขีดวงตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้หน่วยที่เล็กที่สุดของวงที่เราใช้ในการขีดเนี่ยมีอะไรบ้างแต่แนวคิดของปปทนะครับเราคิดจาก4ประสานนะครับประสานที่1เราเรียกว่าเป็นประสานจากความเข้มแข็งของชุมชนนะครับประสานที่2ก็คือเราเรียกว่าเป็นโครงสร้างเอกชนและกลไกการตลาดประสานที่3ก็คือโครงสร้างของระบบภาครัฐประสานที่4ก็คือเป็นประสานที่สำคัญที่สุดของการมาในวันนี้ก็คือโครงสร้างของความรู้นะครับซึ่งเป้าหมายของปปทในการประสานในเรื่องของโครงสร้างความรู้ก็คือเราอยากให้มหาวิทยาลัยเนี่ยรับใช้พื้นที่นะครับเป้าหมายสำคัญก็คือการพัฒนาความสามารถของมหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางวิชาการให้กับพื้นที่ได้วิธีการก็คือพัฒนาระบบบริหารจัดการของการวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับควบคู่ไปกับการทำงานวิจัยเพื่อตอบโจทย์พื้นที่คือพูดง่ายๆเอาฝั่งที่เป็น academic กับฝั่งที่เป็นภาคปฏิบัติเนี่ยมาเจอกันนะครับตรงกลางก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ในการวิจัยซึ่งในตรงกลางเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย4ส่วนสำคัญซึ่งจะต้องอาศัยกลไกในการที่จะเชื่อมไอ้4ส่วนสำคัญเนี่ยเข้าให้เป็นเรื่องเดียวกันเพื่อตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดในพื้นที่นะครับ area based strategic program เนี่ยวิธีมองหน่วยที่เราใช้ในการวิจัยนะครับจะมีเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งสีแดงเนี่ยก็คือหน่วยที่เรียกว่าเป็น micro level นะครับส่วนฝั่งสีเขียวเนี่ยเราเรียกเป็น macro level ไอ้ macro level กับ macro level เนี่ยเราแบ่งด้วย unit ของการทำงานวิจัยนะครับทุกท่านจะเห็นว่าฝั่งที่เป็น poverty เนี่ยหรือว่าความเหลื่อมล้ำและความยากจนเนี่ยเราลงไปถึงระดับหน่วยที่เราเรียกว่าเป็นครัวเรือนนะครับลงไปดูเลยว่าใน1ครัวเรือนเนี่ยมีคนยากจนอยู่กี่คนแล้วคนยากจนกลุ่ม
เหล่านั้นเนี่ยนะครับเราจะเข้าไปช่วยโดยใช้โมเดลของงานวิจัยเข้าไปประสาน4ประสานเมื่อกี้เพื่อทำให้คนจนหายไปในพื้นที่หรือว่าคนจนได้รับการเข้าถึงการบริการเนี่ยมีวิธีการอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับในฝั่งระดับที่เป็น local enterprise นะครับเราดูตั้งแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มที่เป็น OTOP นะครับกลุ่มที่เป็น local SME นะครับแล้วก็ social enterprise นะครับแต่ถ้าเป็นทางฝั่ง macro level เนี่ยนะครับเราไปถึงระดับท้องถิ่นนะครับไปถึงระดับเมืองจังหวัดกลุ่มจังหวัดภูมิภาครวมไปถึงพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจนะครับหรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชายแดนในภูมิภาคนะครับจังหวัดสงขลาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราสนใจนะครับในการที่จะทำงานเชิงพื้นที่เราอาศัยกลไกที่เราเรียกว่ากลไกความร่วมมือนะครับซึ่งต้องอาศัยข้อมูลและความรู้นะครับซึ่งไอตัวชุดข้อมูลและความรู้ทางฝั่งที่เป็นบริบทเนี่ยจะต้องมีการรีวิวนะครับปัญหาสำคัญในพื้นที่ให้เจอนะครับหาโอกาสในพื้นที่ให้เจอว่าโอกาสในพื้นที่เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับในเรื่องของข้อมูลความรู้ทางฝั่งมหาวิทยาลัยนะครับต้องทำในเรื่องของ knowledge stock นะครับว่าคลังความรู้และเพื่อและนวัตกรรมที่มันมีหรือว่าชุดความรู้ที่มีนะครับในมหาวิทยาลัยมีอะไรอยู่บ้างนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากการสร้างกลไกทั้ง4ภาคส่วนเมื่อกี้หา key agent ให้เจอแล้วเนี่ยการสร้างกระบวนการในการที่จะสร้างความรู้และการจัดการความรู้หรือกระบวนการสร้างการเรียนรู้และการจัดการความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากของบปช.ดังนั้นบปช.เนี่ยเราสนใจที่จะทำในเรื่องของความรู้นะครับเป็นเรื่องแรกนั้นต้องรู้ก่อนนะครับว่าฝั่งบริบทที่เราต้องการจะลงไปทำงานในพื้นที่เราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างอันที่2คือเราต้องรู้ว่ามหาวิทยาลัยมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีอะไรอันนี้ฝั่งเราเรียกว่าฝั่งความรู้นะครับฝั่งอันที่2เราเรียกว่ากลไกซึ่งอาศัยกลไก4กลไกที่ว่าเมื่อกี้นะครับภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมและก็มหาวิทยาลัยนะครับว่ามันจะมีกลไกอย่างไรในช่วยในการแก้ปัญหานะครับมันมีแกลบของกลไกอย่างไรถ้าจะต้องแก้ปัญหาแล้วแกลบต้องปิดแกลบต้องทำอย่างไรนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของแมคานิซึมในการที่จะจัดการความรู้และก็สร้างการเรียนรู้และการจัดการความสัมพันธ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ซึ่งไอตัว area based collaborative mechanism เนี่ยเราจะอาศัย6ปัจจัยนะครับนั้นการจะทำงานกับบปช.เนี่ยต้องรีมายตัวเองก่อนว่าปัจจัยเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยครบหรือยังอันที่1ก็คือเรามีเป้าหมายร่วมกันหรือยังนะครับอันที่2ก็คือมีการระดมทรัพยากรร่วมกันหรือยังนะครับมีข้อมูลร่วมกันหรือยังนะครับโครงสร้างและกติการ่วมหรือยังนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์ที่มันเกิดร่วมกันหรือยังนะครับและกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเรื่องของ collaborative จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับแนวคิดของบปช.เนี่ยนะครับนอกจากเราจะขึ้นโจทย์แล้วตอบโจทย์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าบปช.มีแล้วก็แตกต่างจากหน่วยงานอื่นก็คือในเรื่องของการนำเอางานวิจัยเนี่ยไปใช้และทำให้เกิดผลกระทบกับชุมชนในเชิงพื้นที่นะครับและที่สำคัญก็คือจะมีการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่มีจากการทำงานร่วมกันกับนักวิจัยจากทั่วประเทศนะครับเพื่อทำเรื่องของ policy advocacy ซึ่งไอตัว policy advocacy เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะ drive ทางฝั่งรัฐบาลนะครับในการที่จะกำหนดนโยบายต่างๆโดยเฉพาะหลายๆหน่วยงานนะครับยกตัวอย่างเช่นสภาพัฒน์อย่างเงี้ยนะครับสภาพัฒน์เนี่ยใช้ข้อมูลความยากจนของบปช.ในการที่จะสร้างเขาเรียกอะไรครับบุตรหมายสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศเป็นแผนนะครับในการพัฒนาประเทศอย่างนี้เป็นต้นบปท.เราดูแลตั้งแต่ระบบที่เรียกว่าเป็น upstream midstream แล้วก็ downstream นะครับดูตั้งแต่การพัฒนาโจทย์นะครับการพูดคุยร่วมกันระหว่างเครือข่ายที่สำคัญในพื้นที่นะครับกลไกที่มันจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับมีการพัฒนาแพลตฟอร์มทำเฟรมเวิร์กร่วมกับ PMU ต่างๆในการที่จะส่งมอบผลงานวิจัยของแต่ละฝั่งนะครับมีการทำระบบ monitoring กับ evaluation นะครับมีการทำเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานและงานวิจัยต่างๆแนวคิดการขับเคลื่อนในการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยวิจัยและนวัตกรรมของบปช.เนี่ยเรามีแนวคิดในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นการกระจายรายได้ถ้าทุกท่านจำได้นะครับปกติเวลาเราพูดถึงไอตัว macro economic นะครับในเรื่องของ global supply chain เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของถ้าเป็น big company เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของ contact farming แล้วก็ลงไปที่เกษตรกรโดยตรงแต่ว่าแนวคิดของ entrepreneurial world ในฝั่งที่เป็น inclusive local economy นะครับ local supply chain ของเราจะเน้นเรื่องของการกระจายรายได้จะทำยังไงให้เกษตรกรนะครับแล้วสามารถส่งตรงไปถึง local enterprise นะครับแล้วก็ตรงไปถึงconsumer นะครับอันนี้เป็นแนวคิดสำคัญในการที่จะทำให้เกิดการกระจายและการสำนึกรักท้องถิ่นและห่วงแหนทรัพยากรนั้นเวลาเราพูดถึงไอตัว local content นะครับสิ่งที่มันจะต้องมีตามมาแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องเข้าไป support ก็คือเราเรียกว่าเป็น knowledge and innovation และก็การเรียนรู้หรือว่า learning นะครับก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของ capacity building นะครับ entrepreneurial skill marketing product development นะครับแล้วก็ทำเรื่องของ stakeholder engagement ซึ่งอันเนี้ย
เมื่อเราขยาย change ของไอตัว local content ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการกระจายรายได้นะครับทั้งฝั่งที่เป็นการปลูกการผลิตแล้วก็การแปรรูปและการจำหน่ายนะครับเฟรมนี้เป็นเฟรมที่สำคัญมากในการทำงานของบปชนะครับอาจารย์กิตติได้พยายามนำเสนอเฟรมนี้อยู่ตลอดเวลาในการที่จะไปประชุมที่ไหนก็ตามนะครับเฟรมนี้มันถูกกรอบด้วยเราเรียกว่าเป็น local value chain แล้วก็ไอตัว global value chain นะครับซึ่งถ้าทุกท่านเห็นนะครับข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นเลเวลที่เราเรียกว่าเป็นอาชีพครัวเรือนนะครับซึ่งในอาชีพครัวเรือนเนี่ยมันจะมีเรื่องของหนี้สินและรายได้นะครับเราสแกนลงไปดูระดับถึงครัวเรือนเลยว่ามีคนยากจนอยู่ในข้างล่างตรงนี้อยู่เท่าไหร่หลังจากที่เราจัดการเรื่องของอาชีพครัวเรือนได้เรียบร้อยนะครับเราก็จะยกระดับจากอาชีพครัวเรือนให้เป็นกลุ่มอาชีพซึ่งกลุ่มอาชีพเนี่ยหลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับยกตัวอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนนะครับทั้งที่แบบจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนนะครับกลุ่มโอท็อปอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอเราต้องการยกระดับไอ้กลุ่มวิชาชีพเนี่ยขึ้นไปให้เป็นธุรกิจชุมชนเนี่ยเราเริ่มมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มทำเรื่องของมีเป็นลักษณะที่เรียกเป็น local enterprise นะครับแล้วก็ไอ้ social enterprise อย่างนี้เป็นต้นหลังจากที่ทำเรื่องของธุรกิจชุมชนขึ้นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยครับเราสามารถรวบรวมสิ่งที่เราทำในเลเวลที่เรียกว่าเป็นธุรกิจชุมชนที่เป็นระดับเมืองเนี่ยขึ้นไปเป็นเครือข่ายธุรกิจชุมชนซึ่งเรียกว่าคลัสเตอร์นะครับนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือการยกระดับกลุ่มเกษตรกรนะครับหรือกลุ่มภาคบริการซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วโตไปถึงระดับที่เป็นคลัสเตอร์อุตสาหกรรมในภูมิภาคอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นในเรื่องของการทำงานของบปชเองนะครับเรามีการทำงานตั้งแต่ระดับยูนิตที่เล็กที่สุดที่เราเรียกว่าครัวเรือนนะครับไปจนถึงยูนิตที่ใหญ่ที่สุดที่เราเรียกว่าเป็นระเบียงเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโมเดลที่เราใช้ในการแก้จนนะครับเราเรียกโมเดลนี้ว่า Pro Poor Value Chain ความหมายก็คือยกตัวอย่างนะครับเพิ่นว่าผมมาตัวอย่างมาจากหลายๆมหาวิทยาลัยในภาคใต้อย่างมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยเขามีโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็นเลน้อยคราฟนะครับพัทลุงนะครับคือกลุ่มเลน้อยคราฟที่เขาลงไปส่งเสริมนะครับซึ่งนอกจากเราจะคลี่ไอตัว value chain ของไอตัวกระจูดแก้จนแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าเราสามารถวางกลุ่มคนจนดาวแดงที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนจนที่เราวางลงไปเพื่อเพิ่มเชนของกระบวนการผลิตทำให้กลุ่มคนจนเนี่ยมีรายได้นั้นกลุ่มคนจนที่ลงมาทำงานกับเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนจนที่มีหลายลักษณะที่มีทักษะถ้าไม่มีทักษะเราก็ยกระดับทักษะเขาขึ้นมาเพื่อที่ให้เขาอยู่ในห่วงโซ่คุณค่าที่มันเราสามารถยกระดับมูลค่าของผลิตภัณฑ์ซึ่งอยู่ในชุมชนได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างอีกอันที่น่าสนใจก็คือที่จังหวัดยะลานะครับอันนี้เป็นของมทร.ศรีวิชัยซึ่งเขาลงไปทำเรื่องของเห็ดแก้จนก็เป็นแชมเบอร์เล็กๆนะครับที่ปลูกเห็ดแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้อยู่หลักรายได้วันละ500 บาทต่อวันนะครับหรือประมาณสัก 2,500 บาทต่อเดือนนะครับในขอบที่สามารถทำได้ใน1 เดือนซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากนะครับเป็นงานขนาดเล็กๆเป็นแชมเบอร์ขนาดเล็กๆซึ่งสามารถปลูกเห็ดแล้วก็ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการช่วยทำเรื่องของความอุณหภูมิและความชื้นนะครับทำให้เห็ดสามารถออกดอกได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีลักษณะที่มันสม่ำเสมอบปท.เราเองนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเราทำงานกับเราสร้างกลไกที่เรียกว่าทำงานร่วมกับกลุ่มภาครัฐซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับอย่างการลงมาทำงานในพื้นที่ภาคใต้เองหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ stakeholder สำคัญของเราก็คือสอบต.นะครับที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้สอบต.เองนะครับกับเรากับอว.เนี่ยทำงานร่วมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่ใช้ในการขับเคลื่อนอาจารย์กิตติน่าจะมีโอกาสลงมาในพื้นที่ภาคใต้หลายครั้งนะครับในการทำเรื่องของ matchingเรื่องของ appropriate technology นะครับมีการทำ MOU ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยในภาคใต้นะครับทั้งฝั่งที่เป็นด้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ด้านที่อยู่ข้างบนขึ้นมานะครับนอกจากการทำงานในเชิงพื้นที่ที่สำคัญแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของการทำงานในเชิงพื้นที่ก็คือการมี area manager ผมคิดว่าหลายครั้งเนี่ยนะครับท่านอาจจะเคยได้ยินของ ABC Academy คืออย่างนี้ครับเวลาเราทำงานในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าหัวใจสำคัญของการทำงานในพื้นที่ก็คือเราต้องหา key player ที่สำคัญที่จะบอกได้ว่าถ้าลงไปทำงานพื้นที่เนี้ยเราต้องไปติดต่อที่ใครนั้นบปท.เองเรามีแนวคิดที่ว่าเราอยากจะเห็นว่าถ้าจะต้องลงไปทำงานพื้นที่ใน77 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับจะต้องไปหาใครซึ่งคนนั้นเนี่ยจะต้องมีทักษะในเรื่องของ
ติดต่อมหาวิทยาลัยได้ติดต่อหน่วยงานภาครัฐซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้ติดต่อหน่วยงานเอกชนซึ่งอยู่ในพื้นที่หรือทำประชาคมร่วมกับประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้นะครับปปทเองเราก็พัฒนากลุ่มคนเหล่านี้ที่เราเรียกว่าเป็น area manager นะครับซึ่งทางฝั่งมอเองนะครับก็จะมีอาจารย์อรุณีวันนะครับที่อยู่ที่ปัตตานีนะครับก็เป็น key player ที่สำคัญนะครับก็จะมีทางฝั่งพัทลุงก็เป็นอาจารย์สมัครนะครับแล้วก็ทางฝั่งยะลาก็เป็นอาจารย์เกษรีนะครับแพลตฟอร์มการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของปปทเนี่ยนะครับเมื่อกี้มีการพูดถึงเรื่องของสินค้าเกษตรกี่นาทีฮะสุดแล้วใช่ปะโอเคครับก็ในเรื่องของ value chain เนี่ยมันจะมีความจำเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราสนใจนะครับกลุ่มขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่เราสนใจทั้งหมดเนื่องจากเวลามีน้อยต้องขอโทษทีผมขออนุญาตไปที่เรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับขอเวลาอีกสัก2 นาทีนะครับจุดคันงัดที่สำคัญของธุรกิจชุมชนคือภาพนี้นะครับก็คือจะทำยังไงให้เกิดการเข้าถึงนะครับที่เรียกว่าเป็นเข้าถึงทุนโครงสร้างพื้นฐานเข้าถึงตลาดเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมและเข้าถึงความรู้และผู้รู้นะครับซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เราอยากเห็นจากการเข้าถึงทั้ง4การเข้าถึงเนี่ยทำให้เกิดการเรียนรู้ของนวัตกรในพื้นที่ซึ่งตัวนวัตกรเนี่ยจะเป็นตัวคานงัดที่สำคัญในการทำให้การทำงานเชิงพื้นที่ของเราเนี่ยมีความยั่งยืนหัวใจสำคัญของการทำงานกับปปทนะครับเรื่องของการเข้าถึงทางตลาดไม่ได้แปลว่าเราทำตลาดใหม่นะครับเราต้องบอกแล้วว่ามีตลาดอยู่แล้วคำถามก็คือเราจะผลิตของยังไงให้ตอบโจทย์หรือว่าตอบตลาดนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญของการทำงานของปปทก็นวัตกรชุมชนนะครับที่เราลงไปทำงานเป็นชาวบ้านทั้งหมดนะครับที่เราทำงานด้วยนะครับมีหลายๆเรื่องที่ดำเนินการผมอยากโชว์ภาพนี้นะครับไหนๆก็มาทางฝั่ง PSU แล้วนะครับพริกไทยเปลี่ยนนะครับอันนี้ทำที่ปัตตานี SIE นะครับ SIE ที่ทางที่เราให้ความสนใจก็คือกลุ่มที่เป็นทุเรียนนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับแต่เป็นที่น่าสนใจคืออันนี้ครับก็คือของอาจารย์สุกรีนะครับอาจารย์สุกรีทำเรื่องของปูดำเราตั้งใจที่จะทำกับอาจารย์สุกรีหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีโอกาสได้มาคุยกับท่านอธิการบดีกับท่านคณบดีและท่านนายกสภานะครับเพื่อที่จะยกระดับของอาจารย์สุกรีเนี่ยขึ้นไปอีกเลเวลนึงเพราะเรามองว่าตลาดของปูเนี่ยน่าสนใจมากและโตมากขอบคุณอาจารย์นฤทธิ์นะครับที่เริ่มทำเรื่องของ PSIE กับทางปปทนะครับซึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือของอาจารย์นฤทธิ์ก็คือเรื่องของโรคใบด่างที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นcrisis ที่มาจากเรื่องของ climate change จะทำยังไงให้เราสามารถจัดการได้ในลักษณะที่เป็นแปลงใหญ่แล้วก็เป็นแปลงเพราะมันการกระจายตัวของโรคเนี่ยมันพอมันปลูกยางเนี่ยมันไปตามยางนั้นทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้โดยเฉพาะในกลุ่มของภาคใต้เนี่ยเราจะเห็นว่าผลกระทบของมันสูงมากอันนี้เราอาจจะต้องลงมาทำงานร่วมกันทุเรียนนะครับปัญหาของหนอนเจาะทุเรียนจะทำยังไงให้เรามีเทคโนโลยีที่สำคัญสัก1เทคโนโลยีแล้วสามารถ adopt เข้ากับกลุ่มเกษตรกรที่มีประมาณสัก 4,000-5,000 ไร่ซึ่งอยู่ในภาคใต้อย่างนี้เป็นเทคโนโลยีอันเดียวนะครับเราสามารถจัดการโรคที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับก็หอยนางรมนะครับที่ทางมทรศรีวิชัยพริกไทยประเหรียญนะครับก็เราอยากเห็นคลัสเตอร์ภาคใต้เป็นแบบนี้นะครับพอคลัสเตอร์ภาคใต้เราสามารถลุกขึ้นมาแล้วทำให้เกิดเศรษฐกิจใหม่ขึ้นในภาคใต้ได้เนี่ยเราก็อยากเห็นคลัสเตอร์ระดับประเทศอันนี้คือภาพที่ปปชเรามองเห็นนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาคใต้เป็น Key Strategic Partner ที่สำคัญนะครับมอเป็น Key Strategic Partner ที่สำคัญในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องความยากจนแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะครับก็สรุปอย่างนี้นะครับว่าปัญหาของประเทศแก้ได้นะครับถ้าเราช่วยกันทำนะครับปปทเน้นเรื่องความเหลื่อมล้ำและความยากจนปปทเราขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับความรู้และกลไกนะครับและกลไกความร่วมมือและกระบวนการนะครับเทคโนโลยีที่เหมาะสมเนี่ยเราสามารถทำเป็น New S Curve ได้อย่างที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังสุดท้ายปปทอยากเห็นerrorของประเทศนี้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญก็ต้องช่วยกันนะครับเราไม่สามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยคนใดคนหนึ่งนะครับการทำประสานพลังเป็นเรื่องที่สำคัญมากขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะคะพูดเร็วเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ Well, we already finished one speaking, so we have another one. So this time is from Taiwan. So ladies and gentlemen, the next one is about the application strategies of functional feeds for sustainable aquaculture by Professor Dr. Yung Huang Lin. So at this time, may I just give them the brief introduction about Professor Yung Huang Lin. He is the professor at the Department of Aquaculture, National Pintung University of Science and Technology, Thailand.
Taiwan, and serves as Distinguished Professor from 2022 to 2025. His expertise includes aquatic animal nutrition, aquafeed, and functional feed additives. Professor Yu Huan Lin currently serves as Councillor of the Asian Fisheries Society and is actively involved in various international scientific committees. Professor Lin is a member of multiple professional societies in fisheries and nutrition and serves on the editorial boards of leading journals such as Aquaculture Reports, Animals, and Journal of the Fisheries Society of Taiwan. Ladies and gentlemen, Professor Yu Huan Lin. Thank you. Good morning, ladies and gentlemen. I'm Yu Honglin from Taiwan. It's my great pleasure to be here, and I would like to thank PSU and the faculty to invite me to be here. I graduate from Department of Food Science. So in the past, I worked for human nutrition, produce human food. Now I transfer to fish nutrition and fish food, fish feed. Actually, the two sides is very close. This is because for me, aquaculture is an industry to produce food, especially for human food. So in my past research, we focus not only for fish nutrition, we also concern how to improve human nutrition. So today, I would like to share our some research about the application strategy for functional feed in sustainable aquaculture. This is the statistical data from FAO. So here we can see the aquaculture production is reached to 94 million metric tons. Is in 2022 is higher than the overall capture fisheries. So aquaculture production now is become the most important food, especially seafood supplied for human. And here we can see the aquaculture. There are many side industry, such as the sea production. We must provide high quality fry or larvae, and the grow out management, and the disease management, environment management, and the processing and marketing, and the aquafeed is also, and aquafeed is I think is the most important side industry among the aquaculture industry. This is because about 50 to 60% total production cost is derived from the aqua feed. So now around the world, many huge companies like CP in Thailand, the DeHertz in New Zealand, or the Cargill in American, they are the big feed company, and they lead the development of the aquaculture industry. So the aqua feed industry is very important in the total aquaculture industry. Here I show you the data from around the world by the OTEC. So this table showed for aqua feed in last year, it's about 52 million metric tons per year, and about 3.8% of the total feed production. However, if we're looking into the feed conversion rate, we can see the fish average feed conversion rate is about 1.1. This means if we want to produce 1 kilogram fish, we have to use 1.1 kilogram feed. And the poultry is about 1.7. For pig is 2.9, and for cow, the beef is 6.8. However, this is not all picture. Actually, for aquaculture, the protein retention is only about 24%. It means in fish feed, we have to use more protein. We have to spend more money to provide the protein. So usually for aqua feed,
is always expensive, more expensive than other animal feed, because we use too much protein in the aqua feeds. Before we talk about today's issue, I would like to share the pyramid principle of the aqua feed. So, in the basic level is talk about the nutrition and processing. Before we talk about this, maybe you can change you as a fish or an industry or consumer or the total social. So we can see for fish, we're looking for the adequate nutrient requirement, and for the normal growth, the production and the physiology performance, and for the feed quality, we ask for fish that must be stable in the water. And the second level is for industry. So the industry have to produce the high feed utilization and the lower feed cost and the high overall performance. And the third quality is if you are a consumer, if we select the seafood in the market, we concern the feed color, the texture, the flavor, and the safety, and also the nutritional values, especially if seafood is the most important omega-3 HUFA, like EPA or DHA source for human. And in the top is a concern for the social, so it's a social responsibility. So here we can see the SDGs, the goals. So here we have to satisfy a good food supply chain, especially in Africa. As we know, major seafood is used in maybe in European, American, and the Asia region, but just only about 8% seafood is consumed in the Africa region. So how to provide a stable food supply chain, and how to reduce the use the marine resource as the feed ingredient, and how to reduce the water pollution, and we have to think about how to reuse the agricultural waste or the byproduct to be the feed ingredient or feed additives. So today I would like to talk about 3 issues. I think that's not all, but I think that is important in our aquafeed industry. One is the marine resources, because now in aquafeed still largely dependent on fish meal or fish oil that the fish is captured from the marine. So how to reduce and how to find the good alternative protein to replace fish meal or fish oil. The second issue is one health issue. In the past, we talk about how to improve fish health, but we have to concern how to improve the human health, and we have to reduce the impact to the environment. So how to reduce the environment health, improve environment health. And the final, our team in our university, we have some research about to use our Taiwan local agriculture waste or byproducts such as banana, cocoa, or like a lemon peel. So here I will show you some case, our results in our local agricultural waste. This issue we talk about that because major fish meal or fish oil, especially for the high quality fish meal or fish oil, such as provide from Peru, that is very expensive, and the production quantity is not stable, and also because they are very expensive, so for feed meal or for the
user, the fish meal and the fish oil is the very serious problem. So the challenge for fish meal or fish oil is here is production, its cost, and the sustainable issues such as the SDGs, the 14th, life below water. So we must reduce the dependence of the marine resource. Here is the use of fish meal. We can see here until 2021, about 87% fish meal was used in aquaculture industry, and few are used in pig feed, and some used in pet foods. And 74 fish oil was used in the aquaculture industry, and some used for human and used for pet food. This table shows fish in and fish out ratio. This is provided by International Fish Oil and the Fish Meal and Fish Oil Organization. And this idea means we based by the calculation from the use of fish meal and the fish oil, and also calculate with the feed conversion ratio. So here we can see in 2000, the quotation, the fish in fish out ratio is 1.39. It means if we want to produce 1 kilogram crustacean, we have to use 1.39 kilogram, maybe fish or shrimp, direct capture from the marine. So to 2020, the ratio is decreased to 0.43, and the shrimp, marine fish, the salmon still use very high amounts of marine fish oil or fish meal. So we can see here, for the shrimp, it's about 0.84, and for marine fish, it's 0.74, and for salmon, it's over than 1. So it means we have to reduce the use, maybe marine source, fish meal, and the fish oil to decrease the fish in fish out ratio and to meet the sustainable goals. Here I would like to show a case for soybean meal. In past 10 years, in my lab, I research focus on the soybean meal. The soybean meal is widely used in aquaculture feed. However, there are many nutritional problems. So if we use a soybean meal, that may lead to some damage to the fish or shrimp. So here summarize, the soybean contain some anti-nutritional factors such as fatty acid that will depress the microalbumin utilization, the saponin, the trypsin inhibitor phytosterol, and the allergenic protein that will cause some damage in intestine and liver. And the imbalanced nutrition, the first and the second limiting amino acid for soybean meal is methionine and lysine, and essential fatty acid because soybean meal just have omega-6 fatty acid without omega-3, and deficient in cholesterol, nucleotide, taurine, and the carnitine. So in the past, we found if we use high level of soybean meal in fish or shrimp feed, we can find the poor growth. And the entries, it means some morphology damage found in intestine of the fish, and the inflammation in liver, and the oxidative stress, poor digestibility, high visceral fat, reduction in immunity, and also the abnormal metabolism. So in the past, we try to find why we use soybean meal will cause this abnormal
So we use a next generation sequencing. So we compare with the old fish meal group. That is, we use about 64% fish meal. And another group is soybean meal. It contains about 33% of soybean meal. So this study is used for giant grouper. It's a popular fish culture in Taiwan. And the results we found, the cholesterol metabolism is largely affect steroid biosynthesis, PPAR signal is affect the lipid metabolism, and the pancreatic excreting, protein digestion and the absorption, and the fat digestion and absorption, and the primary bile salt biosynthesis. So based on these results, we summarize because in the fish feed, in the soybean meal, it's deficient in cholesterol, so it leads to the bile acid synthesis, so it leads to reduce the lipid digestibility, and because the cholesterol, because cholesterol deficient in taurine, so cholesterol cannot synthesize taurocholic acid, so cholesterol accumulate in liver will cause the lipogenesis, so it causes the fatty liver, and deficient in methionine that will cause the synthesis of glutathione reduced, so the oxidative status increased. So, and deficient in carnitine, so the long-chain fatty acid catabolism will decrease, so increase the visceral fat accumulation. And the second issue is talk about One Health. So this idea is provided from the World Health Organization. It aims to sustainable balance the optimized health. Here is all people. So aiming for animal and also the overall ecosystem. So for human health, we're concerned. The first one is antibiotic, because we want to reduce the use of antibiotic to reduce the impact to the food safety issue. And the second one is heavy metal. As we know, the bigger fish like tuna contains more mercury and more absence. So what kind of fish to produce the fish meal or fish oil or as food will affect human health. And another issue is microplastic. In past research, we found the microplastic will affect fish health around this. So for us, the overall production, that will cause high mortality and poor growth and some physiology, immunology damage. So if the microplastic accumulate in fish, so the fish overall production will decrease. And another question is, if the fish containing microplastic, that will infect the human health. In recent research, it indicates the microplastic will affect the human health, especially for brain development. So how to reduce the use or the accumulation of the microplastic is now a very important issue in the modern aquaculture. And the second issue is how to improve benefit components. So here I will show you two examples. One is for omega-3 HUFA, and another case is for trace mineral. I will show you the trace mineral selenium. As we know, if we use too much plant protein source or land animal byproduct or waste to reduce the fish meal or fish oil use, the omega-3 fatty acids will decrease. So it's an easy way to increase fish oil
supplementation. However, that will increase the price, the cost. So that is not a good way because that will associate with the sustainable issue. So the second way is we can use the microalgae. The microalgae, this is a work in Taiwan. Another professor isolate the microalgae around the Taiwan ocean and found this species of microalgae can produce highly DHA. So in our case, we use the microalgae meal and also the microalgae oil to be the DHA source. Of course, in this case, microalgae meal and the microalgae oil can overall replace fish oil. However, the big problem is the microalgae meal until now is very expensive. In our research, we buy the microalgae meal from the commercial company in Taiwan. 1 kilogram is about $100. So this price is impossible to use in aquaculture feed. An American researcher, he have write a review. In that review, he say the microalgae can use as a replacer for fish oil. And however, the price have to cost down to less than $10. But until now, it's a very difficult work because as we know, if we capture the microalgae, over 99 is water. Maybe just only 1% is the biomass. And the third is the washout technique. It's easy to do in the aquaculture farm. So we can do two things. The first one is we use maybe plant or animal oil, animal fat to replace the fish oil in the early stage. Maybe from larvae, juvenile to subadult, we use maybe plant oil or animal fat. And the final stage, until to the market size, we use the high fish oil feed, and the fish can accumulate more EPA or DHA in their body. So washout technique is a good way to adjust the EPA or DHA or omega-3 to omega-6 ratio. However, the big problem is because in the final stage, we still have to use huge amount of fish oil because in smaller stage, they eat less. In big stage, they eat more. So it's still a problem to use fish oil. And finally, in our recent research, we use some minerals, some elements to regulate the metabolic pathway. This case, we can see the right side, the EPA and the DHA retention is linearly increased. This is based on we add the selenium in the feed. So the selenium level increase, the EPA and DHA retention also increase. So in this case, we also analyze the enzyme involved in the DHA or EPA synthesis, the inogase, and also the desaturase. So these two gene expression is also increased by increasing the dietary selenium concentration. And besides this, in our recent research, we also found the copper, the zinc, the concentration, we adjust the concentration, and the EPA or DHA retention will increase in neotilapia. So we try to use this method to adjust the EPA or DHA concentration especially in freshwater fish. And another case is for selenium. As we know, the selenium has two chemical forms. One is organic
organic form is such as selenium-methionine. So that is a selenium replace a sulfur, so to form the selenium-methionine, and that will join the amino acid to the protein synthesis. So the organic selenium is majorly accumulated in fish muscle, and the inorganic selenium is majorly accumulated in animal liver. So in this case, we use organic selenium-methionine. We can see here, they is rapidly increase the muscle concentration when we increase the selenium concentration. So if we calculate by, here we can show you the dietary reference intake. This is a nutrition recommendation for human health. So DRIS suggests that every adult at least to ingest 55 microgram selenium per day to maintain their normal health. So in our case, if we ate 1.49 milligram per kilo of selenium as organic selenium, and the concentration can reach to 0.65 microgram per gram. So if we consume 100 gram of this fish, and we can get 65 microgram per kilo. So these results provide another way we build up a fish as a functional food for human health. And the second one is the environment health. As we know, the water pollution is most important because in aquaculture, the fish or shrimp is rare under the water. So their waste is directly excreted into the reeling water. So I use this figure. We can see here, if we feed the feed into for the fish, the uneaten feed will sink into the bottom of the pond, and the waste, especially nitrogen waste of feces, will also sink into the bottom of the pond. And the fish, after ingestion and the metabolism, they will produce carbon dioxide, and the nitrogen waste in the water will convert to nitrous oxide, and the organic matter in the solid of the pond will convert to nitrous oxide, the methane, and the carbon dioxide. Overall, these are the greenhouse gas. So if we don't have well control the feeding, the waste, and the water quality, that will cause a serious greenhouse gas. Okay, will affect the overall Earth. And the issue 3 is about the animal health. So we talk about just essential and the immunostimulant as a nutritional strategy. So this table shows some amino acids. If we provide the adequate level, that will enhance the immunity and also the disease resistance for fish or shrimp. And this table also shows some vitamins. This is for vitamin E. It's my PhD work. For grouper, if we analyze the growth, the vitamin E requirement based on the growth is about 100 milligram per kilo. And if we analyze by the immunity parameters, so the level is 200 to 400 milligram. So if we calculate the ratio of immunity and from the growth, it's about 2 to 4 times. It means if we want to adjust the fish or shrimp health, we can adjust the vitamin E level. So here we can see in past research, almost increased vitamin E can improve fish health.
Also, vitamin C is the same. Okay, so in different species and or shrimp or fish, if we increase the vitamin C levels can improve the fish and shrimp health. And for nucleotide, in plant, it's about 50% of a nucleotide compared to the fish meal. So in this case, if we use purified or commercial product, can improve fish and shrimp immune responses and also the disease resistance. And this is algae, especially the macroalgae, like a red seaweed, brown seaweed. So in some cases, if we extract the polysaccharides from the brown algae, it can improve shrimp and the fish, and also the melamine, the growth, and also the immune responses. And the phytochemicals, maybe from the herbal. Now in the world, many research about herbal traditional medicine, like in Thailand, in India, or in China, many research focus on this. And the essential oil in the South American, many research, they use essential oil to improve, especially to control the fish intestine health. And the agricultural byproduct, this is a case to use a banana peel. I will show you later. And the postbiotic, probiotic, as we know, the probiotic is measure the live bacteria, and the prebiotic is usually maybe some oligosaccharide can enhance the probiotic growth. However, to use a probiotic is not an easy way in aquafeed. This is because during the processing, like extruder or pillating, the temperature is high. Especially for extruder, the temperature may be higher than 120 degrees Celsius. So if we use live bacteria, almost all bacteria will killed by the high temperature. So in the modern aquaculture industry, the postbiotic, maybe we capture the probiotic, including the medium, so they have a content their metabolites or enzymes or something, and we dry, maybe freeze dry or air dry of the total culture medium, and we can get the postbiotic. So this is an easy way to involve into the aquafeed to prevent the high temperature destruction. Okay, the final issue we talk about is the agriculture waste or byproduct recycling. So this is meet the 12 SDGs, that is sustainable consumption and production patterns. But this is derived from a European project, the Argo Cycle. So in this project, they hope to use the agricultural byproduct to use as food additives, the industry materials, renewable energy, feed ingredient or additives, and the biorefinery. So this project is supported by the European, by EU. So here I will show you some case in our department team, and this one is a water hygiene. is a commonly to see in maybe in river or in lake. So this study they use this aquatic plant to extract, use hot water extract and put into the shrimp feed, and the results from the extract can improve immunity and also can against the pathogens for freshwater, giant freshwater prawn.
And for the banana peel, and also found if we use a banana peel and we extract maybe some pectin or some tryptophan-like compounds, and we found if we use a banana peel extract can improve, including white shrimp, Pacific white shrimp, and also for freshwater prawn. And one case, if we use a banana peel extract, can improve reproduction ability for for the tiger prawn. And for cocoa husk, and also found a similar results. But in this case, this is because now in Taiwan, the southern of Taiwan, there are many cocoa to produce chocolate, but the waste of the cocoa is about over than 70 to 80%. That is the waste. So in our case, we donate by the government project, and we use two ways to use this. The first one, we use the extract. So we use the water or use the alcohol to extract the functional compounds. However, it still leaves about very huge amount of waste. So the second way, we use microorganism, that is yeast, to ferment the cocoa husk. And the product contains the phytochemicals from the cocoa husk, and it contains some polysaccharides, so that can use as a binder for in the feed. So if we use this product, they can reduce the use of wheat flour or other binders, so can reduce the cost, and we use this as reuse this agricultural waste. And this is our new study for mangosteen. But now in Taiwan, mangosteen is very, very few. So I think this research is about, it's a Thai student, they analyze this and use mangosteen and extract some functional component. And the results also show can improve immunity and also disease resistance. And this one is for the lemon peel. In Taiwan, the lemon just majorly used for lemon juice. So the peel is waste or to be the fertilizer. So our case, we also use lemon peel. So actually, the first stage, we hope to use the lemon peel to improve the flavor. However, that is not successful. So the second stage, we use lemon peel directly to use as a feed additive. However, the fish stop feeding because that is bitter. So we use microorganism to ferment this. So we use lactobacillus to treat with the lemon peel, and we produce a fermented lemon peel product. And our results, we found the lemon peel, fermented lemon peel, can improve Pacific white shrimp and also the grouper health. And another case, for Asian sea bass, we also found the fermented lemon peel can improve intestinal health. And finally, I will show the future work about the functional feed or how to improve overall performance. The first one I would like to talk about for the alternative protein, because in the future, fish meal and fish oil problem will become more and more serious. So the innovative feed ingredient is necessary. So insect and the microalgae, I think, still the potential ingredient to be replaced, to replace the fish meal and the fish oil. So I will show you here. This is a project from Norway government. It's a Millennial Salmon project. So in this case, to 2025, they hope to use insect like the black soldier fly and also the micro
algae oil to partially replace the fish meal and the fish oil. The second case is we hope to develop a new technology, especially new biotechnology, to be the aqua feed, to use into the aqua feed. This is a case in Taiwan, the National Chen Gong University, the Professor Chen. He developed a new technique to use immunoinhibition to suppress the myostatin. This protein can inhibit muscle growth because they can regulate the energy budget. So the technology, if we use the immunoinhibition to inhibit the myostatin, and the fish can grow faster. In Taiwan, usually the grouper have to capture to 14 months to market the size. And in this case, they can spend 11 months, so shorten to 3 months. Shorten 3 months. And the final one is we hope to improve the flavor enhancement additives. So this case is ambulau in Malaysia. Actually, this is here is a local species, namely unforgettable fish. And this fish is special because the fillet containing nutty aroma, so it's a very expensive fish. So like this, in Japan, they develop a fruit flavor they use a small one, tangerines, into the recipe. So that is a mikan dai. It's a kind of special seafood. And this kind of fish, they contains fruit flavor. So this is in Kagoshima. They also use citrus fruit to reduce fish odor and enhance the fruit flavor. Now in Taiwan, we also have some work about lemon tilapia. Yeah, we use lemon to improve tilapia flavor. Yeah, and we hope for us, the fish, not only a food for nutrient ingestion, that also can improve our sensory quality. Yeah, it is a special flavor and for us, for human food. Okay, it's my lab topic, aquaculture animal nutrition. It's my student. They support me to do this work. That's all. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Well, we come to the last keynote speakers. Thank you. The last keynote speaker of today, before we're going to take you for a tour around the event, the last one is about beyond probiotics, the role of postbiotics in modern animal farming by Professor Dr. Lo Tek Chiot. But this time, may I give you a brief introduction about Dr. Lo. Give me a second. Well, actually, I have yours here. So the brief introduction about Dr. Lo. Dr. Lo received his PhD in animal production from the Imperial College at University of London, and a Doctor of Veterinary Medicine from the University Putra, Malaysia. His research focuses on animal nutrition, including feed additives, raw materials, and agro byproducts, emphasizing least cost feed formulation and balanced diet without compromising the growth performance of animal.
This will enhance productivity as it affects food security and sustainability. Before he was appointed the Dean of the Faculty of Agriculture, he served as the Director of the University Community Transformation Center and Head of the Department of Animal Science, Faculty of Agriculture, UPM. His expertise in animal nutrition and production enabled him to further explore the use of local agro byproducts, particularly in non-ruminant feeding. He has published at least 163 papers in journals and 6 patents obtained by him and his team members. Dr. Low was the president of the Society of Asian Australasian Animal Production from 2016 to 2018, and the Malaysian Society of Animal Production 2 years from 18 to 2020, and in early 2017, he was invited by the Research Council of the United Kingdom, as known as UK Research and Innovation or UKRI, to serve as a panel member. Currently, he is serving as one of the college members for UKRI. He is also a member of expert panel for the Institute of Animal Science and Veterinary Medicine, Fujian Academy of Agricultural Science, China. So recently, he was conferred the title of Fellow of the Academy of Science Malaysia. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Low Tek Chuan. Thank you very much, Madam Chair Lady. I'm very glad here to share with you some of the findings of my research journey, especially in UPM. All right. Okay, first of all, when the title given it to me, Beyond Probiotics, the role of postbiotic in modern animal farming. And to me, I think this topic is quite relevant to my research. And I've been conducting this research nearly about 25 years since we started this research. I joined UPM about 32 years ago until today. All right. Without any further ado, I would like to share with you some of the findings. Especially, we know that there is a lot of the issue about the poultry and livestock industry, especially in terms of the production. And then we also try to think about some of the SDG 12, SDG 3. Okay, I believe you know better than me what is SDG 12, responsible consumption and production. That's why when we look at the responsible consumption and production, we always think about what type of the feed that we offer it to the animals. If you look at our industry, they are very, dynamic and always expanding. Mainly because of the demand of the meat, which is, huge. I don't mind to share with you. For example, like in Malaysia, okay, we consume chicken about our per capita consumption, which is about 45 to 46 kilo per year. Per capita consumption. One human, they consume chicken about 22 or 23 chickens per year. Can you imagine or not how much of the chicken we eat? Okay, that's why some of the people, they say, I don't believe it, but I don't mind to share with you. If you come over to Malaysia, I will serve you breakfast with chicken, lunch with chicken, and dinner with chickens as well. That's why this is the amount that we consume. And if you look at all right. If you look at the world population, we forecasted nearly about 9 billion in 2050. That's why, can you imagine or not how much of the food that we need to produce? And then we expect that the projection will keep increasing by year 2030, which is about 376 million. That's why, if you look at the whole scenario, we know that this mainly due to the income
uh, generation that we have every day, every year, and keep increasing. That's why it made the food more affordable. That's why as a producer like us, we try to produce, food which is cheap and can be afforded by the people in order to consume them. And if you look at the challenges, we have a lot of challenges, when we come to the animal production. And the most common one, small farm with inadequate infrastructure and established facility. I believe this also happened in Thailand. And this also happened everywhere in this world. When we talk about the demand of the meat getting more and more. And then another challenge that we are facing, which is high cost of production, especially raw material and feed additive for animal feed are mostly imported, especially in Malaysia. That's why if you look at the corn, the soybean meal that used by the animals in Malaysia, they are fully imported. And not much of the raw material that we use. That's why my research now, we try to move towards those agro byproducts, for example, like palm kernel meal. But today, I'm not going to cover this because to me, I think the coverage is too big. But the most important thing is I try to cover the most challenging part, which is animal health and growth performance. If you look at the first challenge, small farms with inadequate infrastructure and established facility. Yes, of course, quite a number of people, they say that as long as we have the advanced facility, we can solve all kinds of problems. But do not forget, we involve many small farmers. Are they able to invest this kind of money? That's why a lot of question marks will come in. And the second challenge, high cost of production. How are we going to solve this kind of problem? That's why in Malaysia, I don't mind to share with you, we now currently, our government try to encourage the farmers, try to plant more grain corn, especially somewhere nearby here, your neighbor, Perlis, Kedah, because they are drier compared with southern or Peninsula Malaysia. But the thing is, I told you before, I'm not going to cover today. I will share with you next time. And the most important thing is the challenge of the animal health and growth performance. That's why if you look at the title that, given it to me, and in fact, this is our baby, postbiotic, and use of feed additive to promote growth. And then we know that AGP, or antibiotic as growth promoter. Sometimes we also call it as antimicrobial growth promoter in order to improve the animal health and growth performance. This is the commonly used by the farmers about 40, 50 years ago. When I was a student, my lecturer has already informed me AGP is the most important thing in order to promote the growth. But unfortunately, a lot of people, they forgot a lot of things. Okay, and we know that they are able to improve the live weight gain of the animals, and they try to maximize the output and the quality of the production. But the thing is, what are the antibiotics normally we use? The antibiotic normally we use is also used by human medicine. Do not forget about that. Whatever you use today, you try to ask the pharmacy in the hospital, they're also using it for human treatment. That's why how scary it is. And then later on I will share with you what are the scary part. Okay, the action of the antibiotic. If you look at the action of the antibiotic, they are trying to stabilize the gut microbiota by eliminating pathogenic microorganisms such as E. coli, Salmonella, Clostridium, Campylobacter, all kinds of the bacteria. They try to kill off, they try to clean up your gut at the end. Do you want it? That's why think about it. If you look at this slide, I purposely try to include this slide, at least you're aware why we want to develop new feed additive.
the feed additive demand getting higher and higher. And this slide, just to show you up to 2032. And then this feed additive comprises of all kind of the things, for example, like antibiotics. You see, the first word they use, antibiotic. And then later on is enzymes, amino acid, feed acidifiers, and mycotoxin detoxifiers, probiotic, vitamins, preservative, flavor, and sweetener, nitrogen, phytogenic, and so on. The only thing is they miss out postbiotic because it's not commonly used yet. That's why today I'd like to share with you some of the report especially happened in Malaysia. Okay, this is the newspaper published in Malaysia. Antibiotic free meat more expensive, say veterinary department. Yes, I fully agree. Because some of the producer, they take this kind of opportunity. They wanted to produce some of the chicken meat, which is good for some of the consumers. They try to target on the niche market. This is not what I want. I want all the people can enjoy it. The reason is very simple, okay? Because we know that there's a lot of drawbacks of the antibiotic in animal feed. And what are the drawbacks? If you look at this slide, development of antibiotic resistant and cross-resistant and in the pathogenic bacteria. How many people conducted this kind of experiment or this kind of research? Only the medical people, they can tell you a lot of things. That's why in Malaysia, we try to work together with the Ministry of Health. We sit together, especially the Department of Veterinary Services and the Department of Human Medicine, the human health. Okay? Transference of the antibiotic resistant gene from the animal to human microbiota. Public issue resistant to the treatments that humans have relied on. This is a real story. Okay? For example, like those patients who stay in the ICU, sometimes you will get unknown disease. And then the first thing the medical doctor will do is they will check on your blood, see whether you are septicemic patient or not, and then whether you carry any kind of microorganism, they are resistant to any antibiotic. At least they can use some other types and some other antibiotic that can treat you when you are in ICU. Don't get surprised. Why ICU? So-called they are intensive care unit. They should be clean, but how come you can get this kind of disease? Nobody knows. There's a lot of contamination over there. I don't mind to share with you. And residue effect on the tissue long after withdrawal. Look, why I keep emphasizing on this one. If you look at this slide, antimicrobial resistant, the most scary part, if you look carefully, about 10 million deaths per year will be attributed to antimicrobial resistance, AMR, by 2050, which is much more higher than cancer cases. Can you imagine or not? This is the risk that we are going to face soon. Actually, not soon. Now you are facing it. It's a matter of you, how good you are, especially your defense mechanism. And that's why we conducted many research. And as I told you, this is the journey of my research. We conducted this experiment, if I'm not mistaken, in year 2006. And then these are the E. coli that we isolated from the farm. Most of the farm, they are pig farm. And then we found out majority of the E. coli that isolated from the farm, they are resistant to all kind of the antibiotic. You name it, okay, they have it at the bottom, the footnote there. That's why, look into it. That's why we try to publish this paper, especially in Malaysia Journal, because we want to make known to the public, especially the veterinarian, and then try to make aware to the Ministry of Health. At least they're aware what exactly is going on. And later on, we try to conduct another research.
which is the percentage of antimicrobial sensitivity in Salmonella. And then we also found out they have the same prevalence. If you look at the E. coli, same thing. They're also resistant to this kind of antibiotic. That's why I'm hoping that if, let's say, the University of Prince Songkla can work together with UPM, I believe we can come up with something new and better. That's why most of the work that last time I tried to publish in local journal. The reason is very simple. I want to make sure that the awareness of the sensitivity or the resistance of the antibiotic issue will be taken care by those authorities. And later on, we feel that, okay, there are many farmers, they try to use a lot of probiotic, especially as a feed additive. That's why a lot of people, they never think about that, you know. For example, like the probiotic that normally we use, we are not sure where is the source they come from. This is the first thing I need to remind you. Where is the source they come from? A lot of people, they say that my probiotic is good. They are resistant to temperature. Because when they go through the pelleting or conditioner, normally those temperature can kill those bacteria. No, it is wrong. Some of the bacteria may change. They may change, especially the form. They turn it into spores. If the environment is not good for them, they will change. But the thing is, you won't see this kind of the probiotic so-called in your gut if you are a normal, healthy person. That's why, think about it. And this kind of study we conducted, and we purposely tried to isolate some of the chicken feces from the colon of the chicken, and we tried to study what kind of the prevalence that we can see, especially looking at the lactic acid bacteria, okay, probiotic. And then we managed to publish this paper in Pathogens, and we try to convince the people, don't simply use probiotic. Actually, some of the bacteria, so-called probiotic, they are resistant to antibiotic as well. Maybe one day, they may become the pathogen. We do not know. That's why it's up to you now. Think about it, look into it carefully. What are the things that you want to use, especially for animal feed additive? That's why, okay, in year 2016, I'm not the author for this, report, especially there's a lot of concern from the consumers. They are saying that we need to control the usage of the antibiotic, particularly those, practice in the farming. That's why we are very concerned about this, when this report come out. And later on, Singapore, they also come up with another notification or statement. And the Malaysian also as well. And later on, the McDonald's, they also doing the same thing. They wanted to move to the antibiotic-free chicken. And later on, Subway, they tried to introduce its first antibiotic-free sub. And later on, a major American meat company is going big with antibiotic-free pork as well. That's why look into it. And later on, Tyson come up with this kind of statement. They also wanted to do that. How about you? That's why the control measure, if you look at the global bodies, for example, like WHO, FAO, OIE, they try to do something. Antibiotic is used for veterinary purposes by prescription only for treatment, not for growth promotion. That's why we have to be careful. When should we start to ban the use of this antibiotic in animal feed? Okay, see, when I talk so much about this, issue, that's why, what are the alternative feed additive? I believe everybody will ask me. That's why we have so many, alternative, for example, like acidifier, medium chain triacid glycerol, phytogenic compound, synthetic amino acid, probiotic, prebiotic, and postbiotic. But today,
I'm not going to share with you more about those, feed additive except postbiotic. You see, when we talk about postbiotic, what is postbiotic? Postbiotic produce an array of inhibitory primary metabolites that are currently known as postbiotics. And it has been proposed as food supplement for healthier intestinal homeostasis and therapeutic aids in inflammatory bowel disease. Okay? I put it into a layman term, or to explain it to you. The only things that we use postbiotic is to recondition your gut environment. We are not going to introduce any kind of the microbes inside your gut. Okay? Make it simple. Your gut is very healthy. They have a lot of healthy microbes present in your gut. I'm not going to disturb them. I don't want to introduce some of the microbes into your gut. It will disturb the whole ecology. And sometimes the effectiveness of this probiotic that you try to include in the feed of the animals, it may not be effective. That's why don't waste this kind of money, because normally you need to take some time for them to establish, especially in terms of the ecology. The postbiotic that I'm talking about, okay, is a metabolite. We have this, strain that we try to get it from the human food source, okay? For example, like tempeh, budu, and then a lot of things, okay? But the thing is, these are the common postbiotic that we normally use. And normally, Lactobacillus plantarum are generally recognized as safe microorganism or grass organism, and postbiotic metabolites are preferred over the use of live microorganism. The advantage is in terms of the storage, transportation, and handling. And postbiotic metabolites contain bacteriocin and organic acid. Okay, but recently we also found out not only that, because this one is in year 2006, 2003, but recently we found more compound that present in this metabolite. They cannot work alone. That's why whatever I present here, okay, I want you to follow my research, especially the flow from time to time, and then you will get more information from there. And later on, we try to study more why we need to use this postbiotic in order to convince the producer why you need to use this postbiotic. And then we found out they have the inhibitory activity. And then they have the what? This is how we ensure the quality of this postbiotic, especially when we produce them. That's why we try to measure this inhibitory activity and the diameter of inhibitory zone exhibited by different strains of the Lactobacillus plantarum, and then later on we select them in order for us to use it for future experiment. And then later on, some of the people, they say that combination of probiotic is good. How about this postbiotic? We're also doing the same thing. That's why we try to combine them. That's why you see the combination of 2, 3, 4, 2, 3, 5, 6, 2, 4, 6, 3, 4, 5, 4, 5, 6, meaning that they have different postbiotic present inside these products. And we managed to publish this paper, this work in year 2013. And later on, we also try to look into the organic acid concentration that present in this metabolite. And then we also know that, okay, they contain high lactic acid as well as acetic acid. And later on, we also try to look into the combination, and in order to against some of the pathogens, Salmonella typhimurium, E. coli, Listeria, VRE as well, because these are common pathogens that normally you can find it, especially in a farm. And these are the papers you can refer, okay, if you want to. And later on, I believe a lot of people will ask me, how is the action of this postbiotic? As I mentioned it to you earlier, they have the bacteriocin, right? I think
this is just only one of the example. In order to make everybody understand, okay, better, that's why I try to have this kind of the figures for you to have a look. If you look carefully here, the layer is the cell membrane. And then upper part is the extracellular cell. And then bottom, at the lower part is the intracellular. Okay? Can you imagine? Okay? And then the bacteriosis is somewhere there. It's postbiotic after the consumption. And then later on, this postbiotic will anchor to the membrane of the cell. You try to imagine this cell is a pathogen. Okay? But it will not happen to those beneficial bacteria. It only happen to those pathogens. And then they will hook up on the cell membrane. And later on, they try to open up the cell membrane. They anchor to the cell membrane, and then it will cause the leakage of the contents of the intracellular to leak out into extracellular. Then at the same time, in order to balance out this kind of the pressure, that's why some of the contents that present in the gut will move in, for example, like organic acid. And then this organic acid will start to do something. It will make the whole ecosystem imbalance. And then that's why it will break down the whole cell. This is how they kill the pathogen in the gut, but not for the beneficial bacteria in the gut. That's why we try to convince the people, especially why this postbiotic is important. And we try to conduct many feeding trials, especially in animals, okay, for example, like layers, rats, and then broiler chickens, even in pigs as well. That's why we try to conduct this kind of experiment because we want to convince the producer this is the most friendly feed additive that you can consider. If you look carefully here, these are the effect of feeding control 0.25 and 0.5 spray-dried postbiotic metabolites in post-weaning rats. Last time, I do not have money. I don't get enough research grant in order to support my research. That's why we just only use rat, the cheapest animals that I can use. This is the first experiment, and then we found out they are able to increase the number of lactic acid bacteria that present in the gut, and then they will reduce the Enterobacteriaceae count. Enterobacteriaceae is a harmful bacteria that present in the gut. And then later on, we also try to look into in post-weaning rats, and we also looking at the broiler chickens, and then we found out combination 3, 4, 5, 6, they are even better, okay, compared with those use postbiotic, only one type of postbiotic. And later on, in order to convince some of the people, how do they do that? Okay, that's why we try to take some sample, especially from the small intestine. We try to measure the villus height as well as the crypt depth. That's why you look at the villus height, duodenum, jejunum, ileum, and then crypt depth for the duodenum, jejunum, ileum as well. And we measure them, and then we look at the height of those villus. And then we found out those animals that fed with postbiotic, they have a higher height in terms of the villus height, and this indicate that, okay, they are able to take care of the health of the gut system. And then this will improve the absorption, digestion of the animals. And later on, we try to conduct another experiment, okay, especially in pigs. And then we also found out, especially we try to look into the diarrhea score in those pellets, especially, those nursing pellets. And then we try to compare with some of the pellets fed with antibiotic, as well as negative without any antibiotic. Of course, some of the people may think that, how can you do that? No choice. We want to prove it. And then we found out
some of the postbiotic, they are comparable with the antibiotic used as feed additive in the feed. That's why we strongly believe that postbiotic can do something. And later on, we also found out we must do something better than this, okay? Especially looking at what kind of mechanism involved, and then how these things happen. How this, especially when you fed with the postbiotic, and then you will get higher number of the lactic acid bacteria, and then lower number of the enterobacteriaceae. In order to explain this, that's why we conduct this experiment. We measure the pH of the feces of the animals. And then we found out, okay, those fed with postbiotic, normally they are able to reduce the pH of the gut. And then that's why, as I mentioned to you earlier, modulate the gut health. It will make the gut system better. And we don't interfere all kind of the ecology of the gut. That's why gut health is very important. We do not introduce any kind of the probiotic or living organism. We just only modulate the condition of the gut in order to ensure, okay, the environment of the gut is better for the beneficial bacteria to live well. That's why from this result, we found out there's a negative relationship between the fecal pH and lactic acid bacteria number. This indicates that, okay, postbiotic will try to lower down the pH of the gut, and then later on, they will increase the number of the lactic acid bacteria and reduce the enterobacteriaceae count. And another accidental findings, we found out there's another relationship of lactic acid bacteria count and plasma cholesterol, which is positive, okay, which is negative 0.65. And then we found out this relationship. We try to continue our study until today. We want to explain what kind of the mechanism involved. And then what I'd like to share with you is that, okay, if you know how we excrete the cholesterol from our body, this is very important mechanism. Normally, the mechanism, how the cholesterol reduce, transport of cholesterol within the host body, lactic acid bacteria play a major role. What happened to them? As what I mentioned to you, when we feed these postbiotic to the host, and then we found out they are able to increase the number of the lactic acid bacteria. And then later on, when these lactic acid bacteria start to increase their population, they need something to build up their cell membrane. What is inside the cell membrane? Cholesterol. That's why they obtain this cholesterol from this bar salt. If you still remember the biochemistry of the animals, normally this bar salt, some of the cholesterol will be reabsorbed. But the thing is not like that. Because of the lactic acid bacteria, they require more cholesterol. They will take up the cholesterol in order to make sure that more excretion of the cholesterol from the body. That's a reason why they can reduce the cholesterol level in the body. This is how we explain to all the reader, especially if you look at we conducted another experiment in layers, and then we found out they are able to reduce the yolk cholesterol, especially in layer. That's why normally for the summary, I would tell the audience, no to the antibiotic. The threat, gene resistant. Yes to the postbiotic metabolite, an ideal substitute for antibiotic as a growth promoter, proven to be beneficial in the outcome of feeding trials. But the most important thing is we need to remember we want to achieve the SDG, especially SDG 12 and SDG 3. That's why you look at the boxes
Initially, before I came up here, I thought I have this kind of intention, to bring up these two boxes with me in order to show people this is what we want to achieve at the end. Thank you very much. ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much. Thank you. Well, ladies and gentlemen, we come to the end of the international conference at this time. The host already prepared you the lunch. The lunch is at the canteen behind this. So, and the VIP here, we will have someone to escort you to the dining table. Ladies and gentlemen, thank you very much once again for joining this international conference. And hopefully next year, on the third international one, we will see you one more time. My duty is done today. Thank you very much. I'm Nedapha Suthipakon from PSU Academy. Thank you very much. สวัสดีค่ะ